קום הער, focus, focus, וואס ביסטו? דו דו עקסט? האלט דיך צו עקן please. כ'מיין אז דאס איז בעצם א mistake. לאמיר אויסטרייען א form וויאזוי די most simple possible, קודם try עס אויס. וואס מיינט אז די comedy קומט פון א negative טראכטן פלאץ? אפאר זאכן וואס שלום בית גייט מאכן לאכן, ביז כ'האב געפיגערט אז ס'איז די reason. וואס איז געשען צו חילי און מושי? Almost everything איז inappropriate דא. כ'גיי טרעפן הונדערטע books וואס מענטשן האבן געשריבן. Again, usually גוט צו ליינען טאקע צוויי פארקערטע books. But יעדע book איז די ניו יארק number one best seller. אידישע products קאסטן טייער אבער מ'קען רייטן אויף די ציבור. So דאס איז די עשירים וואס אינוועסטן אפאר אנדערע ביזנעסער. דו קענסט אונען Twitter און שיסן rockets און מאכן א car company און האבן געבויט PayPal. די episode איז נישט געמאכט פאר שוואכע הערצער. און דאס איך טו פאר comedy, but again אלעס איז ווי מ'זאגט behind the scenes און actually היטן stage קען איך נישט. לכבוד חודש אדר ברענגען זיי ארויף פיני גליק, א נאמען וואס זייער ווייניג מענטשן קענען, but דער וואס איז אין די entertainment industry ווייסט זייער גוט ווער ער איז, especially מענטשן וואס זענען אריינגעטאנט אביסל אין לאנגזאמע פעלדמאן, ער איז behind the scenes העלפט ער זיי זייער שטארק ארויס מיט זייער creativity. פיני איז א מענטש וואס נאך קיינמאל נישט געווען אויף קעמרע בכלל אין history, און דאס גייט זיין די ערשטע מאל ער קומט ארויס אין public. פיני איז א marketing consultant, comedy script writer, און סתם א entertainment writer. אלעס וואס ברענגט אים צאם אלס א character איז אז ער ווייסט ווי אזוי מען טריגערט מענטשנ'ס emotions. שכוח פארן ארויפקומען, און ס'איז א honor דיך צו האבן דא היינט. שכוח פאר דיך, ס'איז מיר טאקע א pleasure דא צו זיין. פאר מען גייט אריין צו די episode, לאמיר אריבערגיין צו די prime time ads, ווייל די advertisers זענען די וואס סופארטען אונז און מאכן אז אונז זאלן קענען אנגיין. אויב דו ווילסט אדווערטייזן אויפן פאדקעסט און ווערן געזען ביי זעכציג צו אכציג טויזנט מענטשן איבער דרייסיג פלעצער און mediums, contact אונז אויף ads at latesttalks dot com. יעצט, אונזער episodes גייען אם ירצה השם זיין available אויף אל על, אז מענטשן וואס פארן זאלן קענען וואטשן ערליכע אידישע entertainment. ס'גייט אם ירצה השם זיין קודם צען episodes available, אויב מ'גייט געבן feedback פאר אל על, זאגן אז מ'ענדזשויט אונזער episodes אויפן flights, גייען זיי אם ירצה השם צולייגן נאך פון אונזער catalog. So אויב דו פארסט פסח צו ארץ ישראל, שיק אריין ווי דו וואטשט אונזער episodes אויפן flight. לאמיר אריינגיין צו די prime time ads, די ערשטע ad איז נישט גענומען געווארן, גיי איך עס נוצן פאר מיך. אויב האסטו הנאה פון מיין שפראך און דו ווילסט מיך הייערן צו רעדן אדער פארברענגען ביי דיין ישיבה, חדר, קעמפ, ליל שישי, סיום, show, אדער אפילו זיין א MC ביי א dinner אדער event, contact די אפיס אויף hello at latesttalks dot com, זיי גייען שוין פארווארדן דיין אימעיל צו מיין inbox, שרייב אריין אין די אימעיל דיין נאמען, די פלאץ וואו דו ווילסט זיך אריבערקומען רעדן אדער פארברענגען, אין די צייט צו hello at latesttalks dot com און אונז גייען אם ירצה השם געשמאק פארברענגען אינאיינעם. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע איד צו גיין אויף vacation, יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five four four nine nine eight nine nine אדער באשטעל אויף Luxury Kosher Villas dot com. און יעצט צו די homeowners, אויב אונסטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון Luxury Kosher Villas, איז Luxury Kosher Villas די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א income פון דעם. ס'איז דא נאך companies וואס מאכן rentals אבער קיינער איז נישט אויף די level פון Luxury Kosher Villas ווייל זיי זענען שוין אין די line איבער 15 יאר און האבן unbeatable attention to detail און customer service. טו דיך אליין א טובה און call זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף three o five four four nine nine eight nine nine אדער אויף זייער website Luxury Kosher Villas dot com. אזוי ווי דו ביסט די ערשטע מאל אויף א אינטערוויו און מענטשן קענען דיך נאכנישט, introduce דיך. אויפגעוואקסן בין איך אין סקווער, I guess ערגעץ ווי נאך מיין חתונה האב איך געשריבן אויף אייוועלט, שרייבן אזעלכע comedy articles, אזעלכע humor articles, נישט comedy, somehow האט יענקי יוסף בערגער פון סקווער געפיגערט אז איך בין דער ניק, און ער האט דעמאלטס געראנט די גאנצע פורים play, ער צוזאמען מיט פרוים אייזענבערג, וואס פרוים אייזענבערג ראנט נאך היינט די סקווערע פורים plays, האט ער מיר דעמאלטס געקאלט צו איך וואלט געקענט קומען העלפן פורים play, איך ווייס וואס, מיך איז געווען like די שפיץ, like כ'בין אלע יאר אויפגעוואקסן אין סקווער און סקווערע פורים play, און ס'איז טאקע א געלונגענע זאך געווען אלע יארן, so די פורים play אליין קאלט מיך, ס'איז געווען like איך בין געווען available, איך בין געווען ready. ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס? סתם ניינצן יאר I think. פריש נאך די חתונה. think איך איך האב געציטערט צו צו מענטשן אפילו א ווארט, איך ווייס פון ס'איז fun, ס'מאכט sense, ס'מאכט נישט sense, איך איך touch נישט די פורים play, like ווער בין איך אריינצורעדן, so יענקי האט מיר געמאכט דעמאלטס פילן לאנגזאם געמאכט פילן זייער comfortable, און so כ'האב מיך געטראפן אים אריין זאגן אין די אויערן יעדע מאל כ'האב עפעס א idea און ער האט אנאונסט הויך, ער זאגט מיר גראדע א גוטע idea, עפעס טוט נאך היינט יעדע מאל ברענגט פרישע כוחות צו די טיעם. לאנגזאם. יא און encourage ן פרישע כוחות. so יעצט האב איך געגעינט די confidence און כ'האב אריין געטאן ווי מ'זאגט יענע יאר. ס'איז געווען, ס'איז ערגעץ בשעת'ן ארבעטן טאקע די ערשטע יאר. האט לאנגזאם און פעלדמאן געדארפט מאכן דעמאלטס א סידי פון א סדר, זיי האבן שוין געהאט די idea, מ'גייט actually מאכן ווי מ'גייט צו די עם הארצים'ס הויז און זיי גייען אויסשפילן די עם הארץ סידי, וועלווי גייט זיין ביי די ביי די עם הארץ, לאנגזאם זיין די עם הארץ, און זיי האבן געדארפט עפעס אוועק פארן, זיי האבן נישט געהאט קיין צייט, זיי האבן געבעטן ווייסט דא עפעס א נייע חברה'מאן פיני גליק, ווייסט לאנגזאם געוואוסט פון די פורים play, אפשר קען ער העלפן, איך האב גענומען obviously serious, כ'האלט שוין next step, פורים play גערופן, לאנגזאם פעלדמאן גערופן, און כ'האב delivered דעמאלטס א script. נאך א מעלה וואס איז געווען איז אז ס'איז געווען אסאך היט-אפערס as well. מאך ליצנות די קינדער גייען צו לאכן ביי די side און סוויטש. איז געווען זייער א גוטע introduction צו די industry. אין general. Controversy. יא, די industry. ס'האט אים אויך אויסגעלערנט מיט וועמען מ'דילט. ס'איז נישטא קיין positive jokes, יעדע joke, מ'קען שפעטער אריינגיין אין דעם, דארף נעמען א negative. און obviously גייט עס נעמען negatives גייט עס. גייט עס trigger ן מענטשנ'ס emotions. יא but אסאך מאל אין א wrong way און ס'איז part of די industry, נישט אז חלילה מ'מעג עס טון אדער מ'דארף עס טון, ס'איז נאר part of די industry, ס'מיינט נישט אז געגאנגען who knows what wrong, און געווענליך טאמער קיינער רופט זיך נישט אן ביסטו usually אויף די wrong track, און פון דארטן ביי די נעקסטע project און so on, ווי מ'זאגט די rest איז history, און דעם גלויבליך איז געקומען as well. So יא, איך איך האב איך שוין געארבעט מיט דיר אויף comedy און אונז וועלן באלד אריינגיין אין די פונקטליכע נושא פון comedy און צונעמען געבן אביסל פארן עולם אן idea וואס דאס מיינט אויפקומען מיט א joke, וואס דאס מיינט שרייבן א joke, deliver ן, אונז וועלן מיר אריינגיין אין דעם נושא. איך וויל אבער פאר פאר אונז גיימער אריין יענס וויל איך אביסל אריבערגיין צו די די marketing חלק. So איך וויל הערן פון דיין perspective ווי ס'האט זיך ביי דיר גע shift towards marketing, צו ס'האט anything געהאט צו טון מיט די comedy וואס דו האסט געטון אדער דו האסט דיך געטראפן יא, איך האב מיך געטראפן אין marketing regardless, זיי געזאגט, כ'האב actually אנגעפאנגען גלייך נאך מיין חתונה טון marketing, איך געהאט company called ברענדערין. I'm sorry אז איך האק דיך איבער. ביי רוב ציבור, און אפשר האב איך געוואר ווערן אז ביי דיר אויכעט, marketing מיינט איינער וואס קען מאכן graphics. דו רעדסט פון graphics אדער דו רעדסט. לאמיר שטארק צעטיילן. אנגעפאנגען האב איך וואס די עולם רופט אן marketing which איז graphics basic, איך קען נאך מאכן א שיינע logo, שיינע ad, and so on, אבער לאמיר קודם צוברעכן וואס marketing אין general איז, און וואס די חילוק פון marketing און branding איז, which איז זייער simple, branding איז וועלכע image דו ווילסט האבן, מענטשן זאלן האבן אויף דיין קאמפאני, וואס זאלן האלטן די קאמפאני איז, ביסטו יונג און פריש, ביסטו אלט און established, ביסטו, ווי ווילסטו זאלן דיך זען, וועלכע image ווילסטו זאלן דיך אנקוקן. די same way וואס דו גייסט אריין אין דזשי ענד דזשי און דו קויפסט א רעקל, צו וועלכע רעקל מאכט sense פאר ארי אבראמאוויטש, די וועג וויאזוי דו ווילסט מענטשן זאלן perceive ן ארי אבראמאוויטש, איז מער א גלאטע רעקל, איז מער אזא בלויע רעקל, און די קאמפאני דארף אויך clothing און messaging און so on זאלן העלפן shape ן די identity kind of די קאמפאני, דאס איז branding. Marketing איז hack ן די market פאר actually sales, איך דארף געלט. For example, א קאמפאני מאכט א sale, usually איז עס א גוטע marketing technique וואס קען hurt ן דיין brand. ס'איז א גוטע marketing technique ווייל מענטשן קענען actually call ן און גייסט באקומען sales. האסט געברענגט צו די market. האסט א product, האסט גוט געברענגט צו די market. באט ס'קען hurt ן דיין brand ווייל אין די same time די מענטשן כאפן איז א cheapie איז א זוכט try ט אונטער עפעס אנדערש. So דארפסטו decide ן between marketing און branding וועלכע ווילסטו גיין. אבער דאס איז אין אויבן אויף די חילוק פון marketing און branding. און marketing itself איז usually ברענגען דיין product צו די market. Whatever דאס include. יעצט since מ'דארף איינע פון די כמה וועגן איז דורך advertise ן. און since די second האסטו א full page קען איינער שרייבן די ווערטער זיי בעטן דיך שיק מיך די file און מ'דארף עס design ען, דארף מען אסאך נוצן design אין marketing. ווייל basically ס'איז פשוט איינע פון די זאכן וואס marketing דארף האבן איז design. די זעלבע ווי א marketing company דארף אויך האבן א טעלעפאן נאר צו סיי צו קענען רעדן מיט די customers, באט ס'איז נאכאלץ נישט קיין טעלעפאן קאמפאני, right? ס'איז א marketing company. ער דארף דאך זיכער מאכן אז די טעלעפאן ברענגט אים אריין sales, און אז די ad מאכט מענטשן call ן די טעלעפאן. די graphics מאכט מענטשן call ן די טעלעפאן. That's basically וואט marketing מיינט, ברענגן א product צו די market. Whatever, א product אדער א service, מאך זיכער דא דא א market וואס האט געלט און דארף די need, Let's hope so, און דא האסטו איינער וואס קען fill ן די need. און דו מאכסט א bridge. ווער איז די שדכן? So וויאזוי קען מען זאגן פאר די market אז דו פארקויפסט עס? וויאזוי קען מען ווייזן פאר די market וואס דו ביסט בעסער ווי א צווייטן? די market קויפט דיך יעצט ערגעץ אנדערש. So וויאזוי קען מען communicate ן between ברענגען די market זאלן actually אריינוואק ן אין א store front אדער call ן דיין number און actually close ן די sale? דאס איז all marketing און סתם פאר דעם האבן זיי געמאכט די נאמען marketing טאקע. נישט graphicing. Okay, so וואס דו האסט אנגעהויבן צו טון אין אנפאנג איז געווען graphics. Right. און once דו האסט געטון graphics האסטו אנגעהויבן אויפצו pick ן אויף דעם אויף דעם industry, I guess. Exactly. און דו האסט אנגעהויבן צאמצושטעלן איינס מיט די אנדערע. Exactly. So יעצט אז מ'מאכט שוין graphics, וויאזוי מאכט מען זיכער אז די graphics ארבעט, האב איך אנגעפאנגען אריינטון פון actually וואס מאכט. Messaging. יא, וואס וואס איז די message, וואס ארבעט יא, און so on, און based אויף 10 יאר פון עס טון, אנפאנגען figure ן, mostly איז עס plain זיצן מיט די customer, כ'ארבעט מיט אסאך אנדערע design agencies as well, טאמער יענער האט מיט יענעמ'ס graphics, try ען צו figure ן וואס איז דיין message, וואס וואס actually דארף מען טון צו ברענגען די market ביי דיך צו קויפן. און א שטארקע myth וואס איז דא צווישן מענטשן, א מענטש וויל עפענען א ביזנעס, מ'הייבט אים גלייך אן מסביר זיין צו אריינלייגן צען, צוואנציג, דרייסיג טויזנט דאלער צו האבן א branding, which. ווען דו קוקסט פון א marketing perspective it's not true, דו האסט א service און דו קענסט fix ן computers, דא מענטשן דארף computers, הייב אן ביי classified, דארפסט נישט קיין logo דארפסט נישט גארנישט, ארי אברהם דארפסט א cellphone number. צו די part האב איך געוואלט אנקומען, איך האב אייביג געפילט אז וויבאלד די marketing company איז א graphic artist, האלט ער אין איין push ן towards logos און ads און אונז האבן פונקט גערעדט פריער דערפון, יעדע marketing company די ערשטע זאך גיי איך דיר design ען א ad, ווער זאגט איך דארף א ad? וואס פאלט דיר ביי אז איך דארף א ad? זאג ווען ס'דא, איך האב מסביר געווען אז ס'דא א קאמפאני לאמיר זאגן וואס מאכט פלעסטיק גאפלעך יא, און זיי האבן א עכטע גוטן גאפל, ער דארף נישט קיין ad, ער דארף אראפלייגן א box גאפלעך אין יעדע גראסערי לעבן לעבן די salads. Exactly. אסאך food איז just tasting, אביסל tasting קען גיין סאך א ווייטערע וועג ווי א bunch ads און pictures און so וואס packages דו טוסט בעצם היינט איז, דו טוסט אפשר אויכעט graphics ווען ס'פעלט זיך ווען אויס. ס'פעלט זיך אויס, but I would say eighty percent איז just זיצן און figure ן, און מ'הייבט אן די פארקערטע וועג, וואס האסטו און וואס איז דיין budget, און לאמיר זען וואס קען מען טון פאר צען דאלער צו באקומען די גרעסטע impact, ווי קען מען נעמען דיין צען וואס דו האסט יעצט אין טאש, כ'האב צען דאלער, כ'האב צוואנציג דאלער צו invest ן, probably מאכן די שארפסטע classified possible, די זאל אריינברענגען די right, די זאל ברענגען די results. So לאמיר זאגן אז ס'דרייט זיך אינדרויסן א אינגערמאן, לאמיך רעדן פון מיר, יא, איך האב צוויי ideas וואס לויפן מיר אין קאפ, וואס איך האלט אז איך קען דערפון מאכן א שטיקל ביזנעס. ס'וואלט געווען אן idea זיך אראפצוזעצן מיט א מענטש ווי דיר פאר א שעה צייט דורכצורעדן, דאס איז מיין idea, דאס איז וואס איך טראכט, what do you say, אדער דאס דאס איז נישט וואס דו טוסט, דו טוסט מער ביזנעסער מיט אזעלכע זאכן, ניין איך פרעג טאקע. ניין דאס טו אסאך, טו אסאך מענטשן אין beginning stages, איך שוין זאגן טאקע די reason why, אבער איך וועל דיר זאגן וואס איך וועל טון אין די שעה, און צו אין די צוויי שעה וואס מ'וועט זיצן, איך וועל עס קודם overly simplify ען, איך וועל אראפשניידן יעדע piece וואס פעלט נישט אויס דא, איז מעגליך צו אנפאנגען די ביזנעס אן קיין storefront? קענסט קען מען עס אנפאנגען אין די dining room? קען מען עס אנפאנגען just ביי delivery? לאמיר אויסרעכענען א form וויאזוי די most simple possible, קודם try עס אויס, זאלסט קענען מארגן actually רופן די די פאר daily papers קומען ארויס אין שול, אריינלייגן א ad פון וועלכע need קענסטו היינט solve ן די most simple וועג אן קיין שום דאלער investment, obviously something דארף מען, thirty five דאלער קאסט א classified, right? So דארף מען דארף אריינלייגן some, דיין cost of goods וואס דו גייסט ברענגען פון טשיינע גייט קאסטן, אבער ס'איז די most simplify ען און אנפאנגען פון דארטן. number one, מאך זיכער א customer רופט דיך און ער לייגט אראפ קעש אויף דיין טיש און נעמט ארויס דיין product. דאס איז number one. ווייל אין יעדע ביזנעס איז דא די איין core value וואס די customer דארף און דו האסט פאר אים. און פון דארט און ווייטער איז דא אזוי, ס'איז דא customer service, ס'איז דא logos, ס'איז דא branding, ס'איז דא proposals, ס'איז, מ'האלט אין איין צולייגן א bunch fluff ארום און ארום און ארום, קען זיין מ'קאמפיט מיט די צווייטן. But בעצם ער דארף איין זאך, ער וויל זיין computer fixed, ער וויל. ער דארף יעצט אינשורענס, ער דארף א simple זאך און דו האסט עס, טרעף די shortest וועג וויאזוי קענסטו אנקומען צו אים. Right, איינע פון, כ'מיין אז א גרויסע mistake וואס מענטשן מאכן ווען ס'קומט צו marketing איז, אדער דורכרעדן אזא מין זאך, אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט, למשל איך האב אן idea אין קאפ, איך האלט אז ס'קען ארבעטן, איך האלט ס'גייט זיין זייער א געלונגענע זאך. איך וויל אבער נישט יעצט spend ן די whatever וואס ס'קאסט זיך אראפצוזעצן מיט א מענטש ווי דיר, so איך באשליס עס צו מאכן אליינס. כ'מיין אז דאס איז בעצם א mistake, ווייל אויב דו הייבסט נישט אן דא, ווי הייבסטו אן? ס'הייסט, אה okay, דו גייסט סתם אריינברענגען און עס האלטן ביי דיר אינדערהיים און כאילו, ס'איז אפשר א mistake דאס, אבער יא, די ערשטע זאך איז, זיץ מיט איינער וואס וואס קען דעם, וואס קען, אדער וואס האלט אז ער קען at least, די market, אדער וויאזוי ס'דארף צו ארבעטן, און דארטן זאל זיין דיין ערשטע investment. גיין צו advisor האט איין מורא'דיג שטארקע מעלה, אז ער האט פשוט נישט דיין emotions attached, צו דיין product. ער האט דאך זיין emotion, ער איז די זעלבע human being ווי דיך, זעלבע בשר ודם, ווען ער האט א ביזנעס idea איז ער stuck דערמיט פאר די longest time, ביז ער גייט, so ער גייט דיך זאגן סך הכל וואס דו ווייסט אויכעט, but ער האט נישט emotional attach, ער האט נישט די doubts די גאנצע צייט, ער גייט נישט גאנץ אויפוועקן, but אפשר נישט אפשר יא, ער גייט גארנישט פילן, ס'גייט אים נישט impact ן, so ער לייגט אויף זייער simple, so דו האסט די idea, פארוואס קענסטו נישט מארגן הענגן א צעטל אין שול, מיט דיין אדרעס אז קויפסט דיין dining room, מ'קען רופן any time, מאכן appointments טאקע, ווייל ווען זיי זעהן ווען ביסט אינדערהיים, פארוואס קענסטו דאס נישט טון? יעצט דו ווייסט דאס אויך technically, די ego לאזט נישט, וואס כ'גיי זאגן, וואס מענטשן זאגן, ארי אבראמאוויטש האט אנגעפאנגען ווייסט כ'מיין, פארקויפן jewelry אינדערהיים, עכט וואס כ'מיין, וואס entertainment גייט נישט לעצטנס, דו האסט די אלע doubts אין קאפ, דער מענטש care ט נישט גארנישט, ווייל קיינער גייט נישט זאגן אויף אים, קיינער נישט זאגן פיני גליק, קיינער ווייסט ארי אבראמאוויטש איז געווען ביי פיני גליק, so, ווייל דער מענטש קען עס אראפלייגן אויף paper, און דו גייסט עס זעהן און גייסט actually accept ן, ווייל האט plain נישט דיין emotions attached. So גיין צו outside advice, אפילו יענער איז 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 נארישער ווי דיך, still, ער האט נישט דיין emotions, so, לגבי די ספעציפישע זאך איז איז ער, I won't say קלוגער, ער גייט דיך plain צוריק שפיגלן וואס דו האלטסט, און חוץ מיט customers, זיי ווייסן most of the time תירוצים בעסער ווי מיך, זיי זענען מסופק, זיי דארפן איינער זאל זיי עס לייגן אויף paper, so האסט דאס און האסט דאס, וואס וועגט איבער? אה יא right. איך האב גערעדט לעצטנס מיט איינעם וואס איז גראדע אויך אין marketing, א געוויסע idea וואס וואס איך האב געהאט, און איך האב עס געוואלט אנהייבן מורא'דיג קליין, ס'הייסט ממש אזוי ווי דו זאגסט אין dining room, און יענער האט מיר געזאגט. דאס איז אזוי ווי דו ווילסט אויפמאכן א רעסטאראנט מיט איין טיש, ווייל קענסט דאך נאכנישט יעצט afford ן געהעריג א full fledged רעסטאראנט, האסטו באשלאסן צו ברענגסט אריין נאר איין טיש, דו מאכסט אויף אויף צוצומאכן. I won't say so, איך וואלט געזאגט ס'איז closer צו אזוי ווי דו עפנסט אויף א רעסטוראנט נאר פאר שבת, וואס אסאך טוהן אסאך זענען געווען successful אין דעם מהלך, כ'מאך א catering נאר פאר שבת, קען נישט מענטשן קענען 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 קומען קויפן dips let's say, right? so וואס make sense, אסאך מענטשן מאכן, כ'הייב מיט א dip company, איך פארקויף ערב שבת dips, eventually לייג איך צו אלע שבת מאכלים, און eventually האב איך א גאנצע רעסטוראנט וואס קענסט קומען א גאנצע וואך. איך זעה עס closer, ס'נישט ווי איך עפן אויף א פאר רעסטוראנט נאר מיט איין טיש. איך הייב אן ערגעץ, איך הייב אן מיט dips which איז simple, איך מאך עס אין מיין kitchen, און איך לאז neighbors קומען קויפן יעדע פרייטאג, און איך לייג צו פוטערע קוגל מיט לאקשן קוגל, צוביסלעך וואקסט צו א שבת סעודה, און נאכדעם זאג איך מענטשן קענען order ן, וואס איז אויך pretty simple אז מענטשן קענען order ן פאר שבת אוועקצופארן און איך ship זיי עס, וואס איך קען ווייטער טון פון מיין kitchen, איך האב שוין גענוג אויסקוילט, ס'איז שוין דא קעש צו שפילן מיט, און איך האב שוין וואס צו invest ן, און איך האב שוין proof of concept, יא מענטש איך האב ליב מיין עסן, איך האב א customer base, קען איך מארגן announce ן איך גיי פאר 100,000 דאלער investment און איך עפן אויף א רעסטוראנט א גאנצע וואך. It makes sense, איך זעה עס דארטן מער. Wow, very interesting. ניין, ס'איז פשוט אינטערעסאנט צו הערן צוויי אנדערע מהלכים. Perspective. But אנפאנגען small און easy, דאס איז usually די question, מענטש האט א idea, most מענטשן פרעגן זיך וואס איז די most complicated to do it? די question דארף פרעגן וואס איז די most simplest וועג צו עס טון? ווער פרעגט ווי אזוי איז די most complicated וועג? דאס איז ווי מענטשן גייען, פארוואס דארף איך אלס, מ'דארף יענע קאמפאני האט א location זיי טוען delivery, און מ'דארף האבן א branding, מ'דארף האבן ads דא און ads דארטן, מ'נעמט דאס וואס אלעס יעדער טוט און מאכט עס מורא'דיג complicated און וויאזוי so okay כ'דארף האבן א האלב מיליאן דאלער פאר דעם, ווי קען איך שאפן א האלב מיליאן דאלער? Cool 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 down, קאכסט גוט, okay קאך איין זאך, מאך איין זאך וואס דו קאכסט און neighbors קענען קומען קויפן. נישט יעדע ביזנעס קענסטו אנהייבן פון just אינדערהיים מאכן dips, פארשטייסט? נישט, ס'ווענדט זיך וועלכע industry, למשל אונז האבן געהאט אברומי ברייער אויפן episode, episode ten מיין איך איז געווען, אין א לאנגע צייט נאך אין די אלטע studio, but ער גערעדט דעמאלטס אז ער געוואלט אריינגיין אין א industry וואס ער ווייסט אז זיין ארבעטער קען נישט מארגן עפענען א competition, ער פארקויפט, ער rent ארויס toilets מיט trailers מיט water tanks מיט אלע זאכן, זיין investment אין די ביזנעס איז שווערע שווערע כ'ווייס millions אז א ארבעטער קומט יעצט אריין קען ער נישט גראד עפענען א competition. דאס איז וואס ער האט געזוכט און דאס האט וועגן דעם איז ער אריינגעגאנגען דארט. פארשטייסט? So again, ס'איז דא certain, obviously איז דא certain industries וואס again די cost of goods אליין איז האסטו האבן א investor פאר דעם. Like obviously איך קען נישט עפענען קיין חתונה זאל אויף א קליינע level. Right. פאר צען מענטשן, מענטשן זאלן מאכן חתונה מיט צען מענטשן. Usually דארפסטו אים just העלפן אראפנעמען אלע fluff די eighty percent fluff און האלטן twenty percent which איז א must, און plain simplify עס פאר אים. סאו ווי איך וועל עפענען א פאדקעסט, probably די most easiest וועג, טרעפן די most שיינע שטוב וואס איך האב access צו, ס'קען זיין מיין dining room, ס'קען זיין מיין טאטע'ס dining room, און לייגן א phone, און האבן גוטע content צו זאגן דארטן. יעצט obviously קען איך אנקומען צו א פלאץ צו האבן א private studio, און so on. אבער איך מוז נישט האבן די mic, ס'איז זייער שיין, but טאמער האב איך גוטע content, און די audience אויך צוהערן צו די episode אן די mic. Right. That's the point. און אסאך מענטשן miss ן דאס און פילן okay so איך דארף יעצט איינשאפן פאר פאר דרייסיג טויזנט דאלער equipment in order צו קענען מאכן א פאדקעסט. No you don't. Right. איך האב זייער אסאך מאל מענטשן קומען צו מיך וויאזוי עפן איך אויף א פאדקעסט זאג איך אים קויף די DJI mics די clip on mics די צוויי set כ'ווייס ס'קאסט אונטער 500 דאלער און נאכדעם נעם א יא, ס'איז דא אנדערע וואס דו קענסט האבן פאר הונדערט דאלער, but כ'רעד אויב דו ווילסט האבן די DJI יא, specifically, אדער קענסטו טאקע האבן די קליינע circle, די circles, וואס מ'געט א clip ארויף, יא, און that's it, דו האסט א פאדקעסט, נעמסט דיין phone, דו plug סט אריין, די audio איז שוין connected צו די ווידיאו, און that's it. Exactly. מענטשן ווערן אבער stuck מיט די logo אויפן וואנט. Correct. סאו ווי מענטשן ווערן stuck. און איך האב אפילו נאכנישט קיין logo אויפן וואנט, ס'איז נישטא קיין איין logo, ס'איז נישטא גארנישט קיין branding, פאר די וואס האט באמערקט, זיי האלטן episode fifty three, איך ווייס וויפיל, איך האב נאכנישט קיין logo, איך האב נאך גארנישט. כאטש וואס דו קענסט, again, קענסט use ן א logo דא. איך קען מארגן גיין ארויף לייגן דא א logo, ס'נעמט א second. All I'm saying איז אז ביי די end הערט מען אויס א פאדקעסט פאר די content, און as long דו האסט גוטע content, נעם אראפ אלעס איבריג חוץ די content, העסטו eventually צולייגן די bells און whistles נאכדעם. But האסט content, האסט א זאך צו פארקויפן, זיי האלט די audience גייט ליב האבן, נעם א קעמרע לייג עס אין front פון דיך, אזוי ווי זאגסט נעם די clip on דאס, און זאג דיין content וואס דו האסט צו זאגן. וויאזוי נעמסטו דעם פראדוקט אריבער צו די צו די צו די audience צו די עולם? כ'וועל דיר געבן for example, כ'האב יעצט א אייגענע פראדוקט, דאס מיינט אבער צו קריגן credit פון אייגענע פראדוקט ווי ווער עס האט א customer's פראדוקט וואס דארף permission, so כ'האב א פראדוקט called nicotine toothpicks. און דאס איז א פראדוקט וואס דו פאבריצירסט אליינס? איך מאך אליין. So חוץ פון די marketing און חוץ פון די comedy writing האסטו אויך פראדוקטס? כ'האב מיך זייער colorful, כ'האב ליב פון marketing, comedy, products, tech, און so on. האסט דא tech אויכעט? Okay, so אונז וועלן באלד אריינקריכן אין די tech part. So וואס וואס איז די פראדוקט? פון וואס רעדט מען? דאס איז actually נאך איינס פאר פיני. אנדערע flavor? אה דאס איז א צוגעמאכטע. Okay וואס איז דאס? Nicotine infused toothpicks, אה דו גייסט דאס מוזן מסביר זיין. Okay, so דאס איז. איך love ווען products זענען אויפן טיש אזוי ווי מ'קען review ען. איך האב יעדע מאל. דאס איז צוויי אנדערע colors. אה, דא שטייט Cool Mint. יא, ס'איז דא דריי flavors actually. Cool Mint, יענץ איז א Fireball taste, איז fire cinnamon. בד"ץ סקווערע? סקווער, סקווער, סקווער. וואס דארף א toothpick א הכשר? ווייל ס'האט flavoring. So איין מינוט, so דאס איז א toothpick וואס האט אין זיך א flavor. און מיט ניקאטין. מיט ניקאטין. אה, דאס איז cinna, דאס איז. Fireball, יא, ס'איז fire cinnamon. So וואס גיי איך פילן ווען איך לייג דאס אריין אין מויל? גייסט פילן אביסל ציפ פון ניקאטין, גייסט פילן א cool mint, א sweet taste. איך רייכער נישט און איך האב נישט די ניקאטין pouches און איך האב נישט any פון די זאכן. דאס איז זייער גוט פאר. פאר מענטשן וואס smoke ן. אויב דו ווילסט quit ן, איז עס זייער זייער helpful, ס'געט דיך ניקאטין boost אן די smoke. ס'איז גוט פאר travel, פאר שבת, and so on. ס'ווערט אסאך פארקויפט. Well, מען פילט אבער נאר די mint דערפון. פאר א second, גייסט שוין פילן, אלץ א second פילן די די. נעמט א second. ניקאטין גייט אריין אין די. דיין flavor איז mint. יא. דו האסט די mint. יא, איך האב, נעם דאס, דאס איז Fireball. Fireball, ס'איז א interesting. איך מיין אז איך גיי ליב האבן די sweet whiskey האב איך נישט, די sweet whiskey איז אויך זייער זייער גוט. יא, sweet whiskey? יא. איך טוה whiskey but נישט קיין. Okay, א מינוט. לאמיר קודם אנהייבן פאר איך גיי אריין אין די marketing. דאס איז די product און דאס איז דא available. נעם די. דאס איז toothpicks וואס אינעווענדיג איז infused ניקאטין מיט א flavor. האלטס אין די מויל פינף צען מינוט, suck סט עס אויס, ס'געט דיך זייער גוטע taste, און ס'געט דיך די ניקאטין kick. Okay, ס'איז אזוי ווי די ניקאטין pouches. אן קיין שום smoke. Just אין א אין א toothpick. אין א toothpick, און ס' taste גוט אויך, עס taste בעסער, ס'איז זיסער ווי די pouches, ס'האט נישט די ציפ פון די pouches. Okay, דאס איז דריי מיליגראם זעה איך. און ס'איז מער socially acceptable אויך, מ'קען זיצן ביי א toothpick. וואס קען געשען? So דאס געט, למשל איינער וואס רייכערט, דאס געט אים ניקאטין פון א גאנצע ציגערעטל? About, יא יא. אפשר א גאנץ ציגרעטל, עכט ציגרעטל, כ'וועל עס נעמען צוויי צו פילן עכט א שטארקע kick, but א מענטש וואס vape ט for example אדער פלעגט vape ן, ער האלט עס אן צום מויל, ס'גייט אים געבן די ער באקומט די ניקאטין. האסט אנדערע amount of milligrams? דאס איז three milligram, די נעקסטע batch וויל איך מאכן א פינעווער אויכעט, פאר די וואס דארפן די strong. ווייל כ'ווייס אז די זון האט numbers, האט like מענטשן גייען מיט four five six. און וויפיל milligrams? Okay, so יעצט לאמיר, קודם כל דאס איז שוין available אין stores דאס? דאס איז שוין available אין stores. Very interesting. עס האט דריי flavors זאגסטו. יעצט לאמיר דאס צונעמען, לאמיר אנהייבן מיט די branding און נאכדעם די marketing. Okay, so די branding דערפון, again, ס'דארף נישט זיין who knows who knows what, which איז אויך זייער וויכטיג צו וויסן ווי וויכטיג איז די branding אין דעם, so Picnic, I decided to go with it, ווייל ס'איז ניקאטין toothpicks. ס'איז זייער א גוטע נאמען. I found Picnic אז ס'איז זייער גוט match ן. די picks די ציינער, נו? די pick און די nic איז די ניקאטין, okay. Originally האב איך געוואלט פארקויפן טאקע נאר אנליין, און זיך אויפ set ן, again, זיך אויפ set ן מיט א קאמפאני וואס handle ט די shipping, און איך פארקויף עס נאר online, enjoypicnic dot com, און that's it. דאס קען מען קויפן online? enjoypicnic dot com? ניקאטין toothpicks איז איין זאך וואס מען מעג sell ן, מען מעג שיקן אויף פאסט. Vape און ציגרעטלעך טארסטו נישט שיקן אויף פאסט. ניקאטין toothpicks מעגסטו. So וואס מאכט אז מען קען עס technically sell ן אליין. און למעשה האט מיך יא א distributor גע outreach ט און מען האט עס געהאט יא אריינגעלייגט אין stores. אין אלע שמשים, מען קען ארויסלייגן אין רעגולער stores, סופערמארקעטס. יא, שמשים איז amazing. שמשים שטיבער, ס'איז א גוטע שבת product after all. און סאו ס'גייט זיין אין אלע שמשים שטיבער. So דו האסט נאכנישט אנגעהויבן די actual פארקויפעכטס פון דעם? ניין ניין, דאס גייט זיין אין די stores probably ווען די episode airt. גייט air ן אין אפאר טעג ארום גייט דאס שוין זיין אין די stores. אין אפאר טעג ארום גייט שוין זיין אין stores און אויף די website אויכעט. יא. So דערווייל האסטו נאכנישט געטון קיין marketing. So קודם כל, דאס אליין רעדן אויפן פאדקעסט וועגן דעם, דאס איז genius, דו האסט נישט באצאלט פאר די ad, but okay. מ'גייט מאכן א break פאר ads, right? יא, א מינוט, א רגע, א רגע, I'm sorry אז איך האק דיך איבער, ווייל איך וויל try ען צו stick ן צו די point. דאס גייט זיין eventually אין stores, וואס גייסטו טון אין order דאס צו market ן? אין order דאס צו market ן. און די reason פארוואס איך פרעג עס איז אז מענטשן זאלן פארשטיין וואס מ'טוט אין marketing, א מהלך. So איך גיי נעמען די message וואס Picnic טוט, like די מעלות וואס ס'האט, try Picnic, איך גיי מיך ארויפזעצן solo on classifieds. איך גיי זיצן אין אלע classifieds יעדן טאג מיט א different line about פארוואס דו זאלסט try ען ניקאטין toothpicks. און that's it. איך גיי נישט גיין פאר דו full גייסט פעידזש. נישט גיין מיט full page ads. Again, מ'גייט אויס try ען, but דאס איז א וויכטיגע point לגבי marketing אין general. Everything איז assumptions. Everything איז assumptions. ס'איז technically, ס'איז נישטא קיין דרך, ווייל אפילו וואס האט געארבעט פאר יענעם, קען זיין ס'איז יענע צייט, קען זיין ס'איז יענע product, קען זיין ס'איז יענע מענטש וואס האט עס געמאכט ארבעטן. So you don't know anything. I don't know anything. אלעס אונז קענען טון איז assume ען, אונז קענען try ען צו assume ען בעסער, עפעס וואס מאכט sense און ס'שטימט פאר אונז, און ווער צו try ען און לייגן א time frame ווען דו ווילסט זען results און וואס דו וויאזוי דו גייסט measure ן results, און טאמער נישט, try something else. So דו גייסט אנהייבן מיט לייגן אין classifieds, דו איך הייבסט וויל אן. מיך אויפזעצן אויף classifieds, אלע dailies, again, די customers דערפון זענען. זענען בית מדרש אידן, רייט? ס'איז נישט קיין פרויען, ס'איז נישט קיין קינדער, ס'איז בית מדרש אידן וואס ליינען געווענטליך קלעסיפיידס, און איך גיי מיך אויפזעצן אויף אלע קלעסיפיידס און אינטערדוסן פיקניקס טרו קלעסיפיידס, וואס האלט די בודזשעט אזוי נידריג, און וויפיל קאסט אזא פראדוקט? צווישן ניין און צען דאלער אין די סטאר. וויאזוי פרייסטו די פראדוקט? בעיסד אויף וואס די פראדוקט קאסט, צווישן יעדע פראדוקט וואס דו קויפסט אין די סטאר, מאכן פינף מענטשן שבת פון דעם, דו קויפסט אזאנס אין די סטאר, פינף אידן מאכן שבת און אפאר גוים מאכן האלידעיס דערפון. רייט, באט דאס האט נישט מיט מארקעטינג, די פרייסן א פראדוקט. אויכעט, און מען דארף עס טרייען אבער צו האלטן נידריגסטע וואס מען קען, באט עגעין, דו דארפסט צו, אנלעס דו ווילסט אראפדרייוון צו יעדע סטאר, איף יו וואנט געט ביזי וויט איט, און אראפדרייוון צו יעדע סטאר און מאכן די געלט פון אויסער די דיסטריביוטער און אויך פון די סטאר מענטשן. וויפיל טוטפיקס קומט אין א פעק? צוואנציג. סאו אבוויעסלי די געלט מאכט א huge difference צו איינער גייט קויפן איין פעקל צו צוויי פעקלעך צו דריי פעקלעך, אפשר זאל דאס זיין פינף דאלער און זאל קויפן צוויי, ווא? איך גיי דיך ענטפערן אויף דיין קשיא. okay. לאמיר נישט פארגעסן דאס איז א unique פראדוקט פאר א unique audience וואס זענען גרייט צו ספענדן פאר די ניקאטין וואס ער קען האבן שבת נאכמיטאג. סאו אגעין, סאיז דא פרייסינג אין דזשענעראל אין ביזנעס, נישט פראדוקט. אבוויעסלי ווי ס'איז א סטאר פראדוקט, יא יעדער וויל זיין די ביליגסטע מ'קען, חוץ אויב דו קאמפיטסט און דו טרייסט צו פושן א נערעטיוו אז דיינס איז בעסערע קוואליטי, ווילסטו זיין אביסל טייערער. אדער טאמער דו ביסט א unique, אויב, אזוי ווי ער זאגט, אויב ביסטו א unique פראדוקט, like דו האסט א certain invention אדער איך ווייס וואס, האסטו די רעכט פון זיין טייער, because דו האסט אריינגעלייגט די R and D, דו האסט אריינגעלייגט אלע resources אז זאלסט קענען ברענגן דאס אויף מארקעט. ס'דא א קאמאן מיט אז אידישע פראדוקטס קאסטן טייער און מ'קען רייטן אויף די ציבור. It's not true, ס'איז א צווייטע זאך. כ'מיין דו וועסט פרעגן כמעט יעדער וואס מאכט א פראדוקט אין גראסערי, גיי פרעג די owner וויפיל מאכסטו פער טאמעיטא דיפ סאלט, וועט דיך זאגן מאך בערך צען סענט אויף פופצן סענט א קוואדער, סאו ס'מאכט, יעצט דו צאלסט צוויי דאלער באט אגעין פאר דעם האבן עס א באנטש מענטשן האבן געארבעט, האסט געהאט סתם צוואנציג מענטשן האבן געארבעט פון ווען דאס איז געווען א טאמעיטא אין די מארקעט ביז ס'איז אנגעקומען צו דיך אין די קאנטעינער. ס'איז נאכאלץ because א אידישע פראדוקט. יא יא איך גיי שוין צוקומען. יעצט דו גייסט גיין גיין אין די גרויסע מארקעט פרעגן וויפיל מאכסטו אויף א אייטעם, העט ער דיר זאגן כ'מאך צוויי סענט אויף א אייטעם און איז okay דערמיט, ער פארקויפט millions אוו items, מיליאן מאל צוויי סענט און איך האלט מער ווי צען קוואדערס, right? So הער זאגן אז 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 די מענטשן אין די food industry מאכן מער געלט אין total ווי די מענטשן אין די גוישע food industry, that's not true. זיי בעטן טייערער ווייל ס'איז ס'איז א limited market. יא, ס'איז סאך קלענער, האסט א דאך סאך שנעלער, so די גייסט basically פון וויפיל מענטשן קענען עס קויפן, און צוטייל וויפיל געלט דו דארפסט קענען מאכן. קוקסט אויף די market cap basically. דו מוזט קוקן דארטן, ס'איז נישט וויפיל דו מאכסט פער טאמעיטא, ווייל אונז קענען נישט עפארדן, קוקא קאלע קען עפארדן צו מאכן א סענט פער באטל, ס'קען זיין גענוג גרויס צו מאכן א סענט פער באטל, און יעדער, און די דיסטריביוטער איז okay צו מאכן א סענט פער באטל, יעדער איז okay חוץ די לעצטיגע די gas station, ער דארף זיין זיין, און די gas station וואלט געדארפט מאכן די מערסטע אויף דעם, פארוואס? ווייל ער האט א בילדינג, right? So דא קען אריינוואקן נאר הונדערט מענטשן א טאג tops, ס'האט א amount, so ער דארף זיכער מאכן, אויב ער וויל מאכן הונדערט דאלער פארן פארקויפן קאוק ווייל האט ארבעטער דארף יעצט יעדן רעכענען און דאס, דארף ער מאכן א דאלער פער קאוק, אין ארדער צו קענען מאכן א הונדערט דאלער פאר די הונדערט מענטשן גייען אריינוואקן, באט די די owner פון קאוק איז okay צו מאכן א סענט אויף יעדע איינס און זיין גוט און זיין מסודר. Right. נישט מאכן קיין מגבית פאר אים. Okay, דו ווילסט גיין צו די ad break? ווייל אונז גייען מיר, אונז מוזן מאכן ad break ווייל טאמער נישט. יא, דא איז די צייט. לאמיר זיך נישט נארן, דיין קאסטומער זעהן דיין website סאך מער ווי דיין אפיס אדער store front. דיין יעצטיגע website איז געווען זייער פארגעשריטן פאר די dot com צייטן. יעצט איז שוין צייט געהעריג זיך אויפצוסעטן פאר יאר twenty twenty five מיט W WebWorks. זיי בויען עני מין website, custom system, לייגן צו נייע features אדער נייע pages צו existing websites און ענדיגן די ארבעט ביזן סוף. W WebWorks דעליווערט יעדע דזשאב ביז די לעצטע detail און האט ברוך השם קיינמאל נישט געדראפט א קאסטומער נישט קיין חילוק ווי שווער די challenge איז געווען. דארפסט custom software אדער א website contact W WebWorks אויף seven one eight, six eight two, four nine three two אדער אויף wwebworks dot com און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. ביסטו אדער דיין אפיס ביזי שעות אריכות מעטשן אלטע invoices צו נייע צו זען אויב מ'האט ארויפגערוקט פרייזן פון דיינע items? יא, ס'איז א זאך וואס נעמט שעות לאנג און ס'איז ממש א שאד זיך צו משוגע מאכן מיט דעם ווען דו קענסט נוצן Cost Crunch. Cost Crunch איז נאר הונדערט פופציג דאלער א חודש אדער פופצן הונדערט דאלער א יאר און באקומסט א full report און detailed dashboard פון אלע items ווען זיי זענען ארויף אדער אראפ מיט די פרייזן אין די click פון א button און דיין ארבעטער גייט קענען אנשטאטס דעם זיין ביזי צוריקצורופן די קאמפאניס צו סעיוון דיין געלט. So אויב ביסטו א GC, contractor, plumbing company, אדער אפילו א toy store, גראסערי אדער any ביזנעס מיט אסאך items, רוף אדער WhatsApp Cost Crunch אויף nine two nine, four two two, one one three seven, אדער גיי אויף זייער website אויף costcrunch dot AI און באקום א צוואנציג פראצענט discount ווען דו לייגסט אריין אונזער promo code לעיטעסט, אלעס אין capital, ווען ביסט אין די cart, אדער ווען ביסט מיט זיי אויפן phone און דו מענשענסט לעיטעסט טאלקס. אונז זעמיר צוריק פון די ad break. By the way פאר די audience צו וויסן, ארי, ארי אבראמאוויטש איז געווען די ערשטע פורים עפיסאוד פון לעיטעסט טאלקס, און נישט נאר וואס ס'איז געווען די ערשטע עפיסאוד פון פורים וואס אונז האבן געמאכט, ארי'ס עפיסאוד איז די מאוסט וויוד עפיסאוד וואס אונז האבן נאר אמאל געהאט. סאו יא, אויף יוטוב אליין ביי די וועי האלט עס שוין ביי איבער פיפטי פייוו טאוזענט וויוס, כ'האב יעצט געטשעקט פיפטי סיקס סאמטינג טאוזענט וויוס, היטינג פיפטי סעווען, סאו ארי'ס עפיסאוד איז איינע פון די מאוסט פאפולער וואנס. ס'איז דעפענעטלי געווען איינע פון מיינע בעסטע אינטערוויוס אין דזשענעראל, וואס וואס ווייס איך, מ'האט מיך שוין אינטערוויוט אסאך מאל אין אסאך אנדערע פלאטפארמס אבער דאס איז דעפענעטלי געווען פון די טאפ וואנס. וואו, סאו. געווען א גוטע עפיסאוד. עס איז זייער א גוטע עפיסאוד, איך וואטש עס אסאך מאל איבער ביקאוז איך קען עס וואטשן אויף וואס ס'איז פאני יעדע מאל נאכאמאל, און דא האלט מען פול סירקל, יעצט ביסט שוין א האוסט צוריק צו די נעקסטע פורים עפיסאוד. זאג מיר נישט אין פיר יאר ווי איך האלט דא. אוודאי, איך גיי נישט ווארטן קיין פיר יאר פאר דיך. יו נעווער נאו, פאר שבועות, די שבועות אפטיילונג. סאו יא. אקעי, סאו פיני, לאמיר אריינפארן אין די סמעטענע אביסל, לאמיר אריינפארן אין קאמעדי. אקעי, יעצט. ס'איז א פורים עפיסאוד. אפטער אלל. יעצט, לאמיר נאר אביסל קלארשטעלן. דו ביסט נישט קיין קאמעדי פערפארמער. נאופ. דו עקטסט נישט קאמעדי, דו שטעלסט דיך נישט אויף זאגן דזשאוקס, דו דעליווערסט נישט קאמעדי. כ'קען נישט. דו קענסט דיך נישט זען זיך אויפשטעלן נעמען די מייק און דעליווערן קאמעדי. דו קענסט מיך מסתם אויך נישט זען. ניין, איך קען דיך נישט זען דעליווערן קאמעדי. איים נאט א פאני גיי, איים נאט א קלאון. סאו לאמיר גיין אין דעם, וואס טוסטו יא פאר קאמעדי? סאו איך קען שרייבן קאמעדי, אויפקומען מיט ליינס, אויפקומען מיט די פלאט, שטעלן די פלאטפארם ווי די קאמעדי דארף, איך ווייס וואס ס'דארף געשען נאר אז מענטשן זאלן עקטשעלי לאכן, און טון די גאנצע סעטאפ פאר דעם, ס'קען אריינגיין טיפער האו טו דו איט, און דאס איך טו פאר קאמעדי, באט אגעין אלעס איז ווי מ'זאגט ביהיינד די סינס, און עקטשעלי היטן סטעידזש קען איך נישט. קענסטו נישט? האסט שוין געטרייט אדער האסט אפילו נישט געטרייט? איך האב נישט געטרייט קיינמאל. דאס איז די ערשטע מאל וואס ער איז אויף קעמרע, ער איז נאך קיינמאל נישט געווען אויף קעמרע. ניין, איך רעד אפשר אויף סטעידזש. ניין, איך קען נישט. אקעי, סאו לאמיר אביסל צונעמען די איידיע פון קאמעדי. קאמעדי איז דו ווילסט ארויסברענגען די מענטש'ס עמאושען וואס גייט אים מאכן לאכן. יעצט איינע פון די, לאמיר נעמען די צוויי פעימאס זאכן וואס יעדער איינער ווייסט, אפשר דריי, איז דא די פעקט פון איינער וואס שטעלט זיך אויף און ער זאגט א דזשאוק, יא, ער הייבט אן צו רעדן דאס און דאס און דאס, און ער געבט עס א פיר אויס און wow ס'איז פאני וואס ער האט יעצט געזאגט, אקעי? נאכדעם איז דא, און אונז האבן באלד צונעמען יעדע איינס פאר זיך, נאכדעם איז דא די די דבר והיפוכו, יא? ס'הייסט לאמיר זאגן די פעימאס לאנגזאם פעלדמאן ווי ווי דארטן איז איז אויף דעם ביסטו שטארק באקאנט, איז אז מען נעמט צוויי קערעקטערס וואס זענען ממש די אפעסיט איינס פונעם צווייטן און מען שטעלט זיי צאם, יעצט אוודאי דא דארטן גוטע ליינס אינעווייניג אויכעט, אבער די עצם זאך אז די צוויי וועלטן האבן זיך צאמגעטראפן, דאס אליינס איז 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 פאני פאר זיך. איי וואנט סעי סאו באט אקעי גיי ענדיג די ליסט קודם. יא. נאכדעם איז דא די איידיע וואס איך גיי רופן סלעפסטיק וואס מיינט מאך דיך נאריש. וואקסט ארויף אויפן סטעידזש און דו פאלסט אראפ, האלטסט עפעס אין די האנט, א וואטערמעלאן און ס'טראסקעט אראפ ס'צעברעכט זיך. איך געדענק ווי איך בין געווען א קינד, סתם א פאני זאך, איך בין געווען ביי די ביי איינע פון די באבובער פלעיס דעמאלטס, חול המועד, כ'מיין קרח ס'מאכט נאך היינט יא, קרח סאמען באבוב. איך געדענק, איך געדענק נישט וויאזוי ער הייסט, דער וואס פלעגט זיין די לעצט דארט מיט די פלעיס ער לעבט שיע שוין נישט. גרעבער? יא. ביי די וועי, שיע גרעבער מיט מאיר יצחק בארנפריינד, מאיר יצחק איז מיין פעטער. אה, אקעי. סאו שיע, זכרונו לברכה, איז ער האט זיך עפעס ארום געדרייט אויפן סטעידזש, איך האב אים נאכנישט געקענט דעמאלטס, כ'מיין שפעטער האב איך מיך באקאנט מיט אים אלס בחור, אלס אינגערמאן, דעמאלטס איז איך געווען א קינד ביי די פלעי, איך געדענק דער איז ארום געלאפן, ס'איז געווען עפעס א מארקעט פלאץ, און ער איז ארום געלאפן מיט א וואטערמעלאן, און פשוט זיין ארום לויפן, איך האב עס, איך ווייס נישט צו יעדער האט עס באמערקט, אבער איך האב עס געטראפן עפעס משונה'דיג פאני, און די וואטערמעלאן האט זיך אים געגעבן א גליטש ארויס אין די האנט, לכאורה בטעות, ס'האט זיך אויפגעריסן אויפן פלאר, איך געדענק דאס איז געווען עפעס אזוי מין היסטערישלי פאני, יעצט ער האט נישט גארנישט געזאגט, ער האט נישט געזאגט קיין פאנטש ליינס, סאו ס'איז געווען א סלעפסטיק, א פאני זאך וואס דער געשענט. קלאון. יא. ער עקט פאני, פירט זיך אויף פאני. עקזעקטלי. אפשר דערקענסטו מיך נישט ווייל איך האב אנגעטון א נייע פאר גלעזער? זאנוויל? זאנוויל. איך איך געדענק נישט אז איך זאל אמאל טרעפן א זאנוויל. נעם נאך א טרינק אפשר וועסטו געדענקן. דא ביסטו זיכער גערעכט. יא. אה. נא, כ'פיל שוין אז די זכרון ארבעט בעסער. דו געדענקסט? ניין. יעצט דיין ספעשעלטי, דיין ספעשעלטי איז אין אין אלע פיעלדס אדער דו האסט איין זאך וואס דו פילסט אזוי ווי דא איז מיין זאך? אין קאמעדי דזשענעראל, איי וואלד סעי, און ווען ס'דארף זיין סלעפסטיק וועט מען טראכטן פון פון סלעפסטיק קאמעדי און ווען ס'דארף זיין פאנטשליין קאמעדי, באט איך גיי גיין צו די ערשטע צוויי, זאגסטו דא דאס וואס דו זעסט קאנטראסט אז דבר והיפוכו. איט העלפט דזשאסט ארויסברענגן די funny חלק, but ביי די end איז אלעס גוטע jokes. kind of plain צו האבן א דבר הפוכו, כ'קען מאכן א שווארצע מענטש מיט א ווייסע מענטש ain't gonna be funny. יעצט קומט צוריק גיין צו די בדחן, די actual בדחן, וואס טוט ער ביי א joke? ער נעמט negative points most of the time, קען touch ן שלום וואס הייסט בית. negative points? Any joke איז basically negativity, מיינט anything negative, שלום בית, קונה פון א negative perspective. אה, ווייל שלום בית איז נישט negative, שלום בית איז ווען ס'איז יא גוט. איך רעד פון א negative perspective. Okay. Like, קען זיך אלעס frame ען וויאזוי דו ווילסט. So ווען דו frame סט עס negative, it becomes negative, מ'קען עקסטער רעדן פארוואס זענען די היימישע comedy אזוי stuck אונטער שלום בית, ס'האט א זייער א simple תירוץ. אסאך האבן שוין געהאט טענות אויף דעם מיט אהין מיט אהער, ס'האט זייער א simple תירוץ פארוואס זענען מיר stuck ביי שלום בית, שוויגער, שלום בית און so on. פארוואס טאקע? לאמיר אריינקריכן דערין. פארוואס זענען מיר stuck איז זייער simple, ווייל כ'וועל זיין גרינג צו explain ען once מ'וועט explain ען וואס א joke איז, אבער אונז דארף מיר שאק, אונז דארף מיר surprise, און איינע פון די מהלכים פון comedy איז נוצן shock language, זאגן זאכן וואס זענען נישט appropriate. יעצט ביי אונז אידן אין די גוי'אישע וועלט איז אנגענומען אז אפילו עפעס קומט נישט צו זאגן, but פאר joke מעגסטו. איך קען ליצנות מאכן פון איינער וואס איז שוין טויט for example. יא, ווייל ס'איז נאך, כ'בין א comedian, איך מעג. כאטש ס'פאסט נישט צו רעדן אזוי קעגן איינער שוין געשטארבן, but כ'בין א comedian איך מעג. יעצט ביי אידן, אויב פאסט עס נישט, טארסטו נישט. נישט די מנהל ביים dinner, און נישט די comedian ביי שבע ברכות. קיינער טאר, קיינער טאר נישט. So אונז טרעפן זיך אן קיין שום זאכן וואס איז inappropriate צו זאגן צו shock ען די ציבור. שלום בית איז די איינציגסטע זאך וואס איז inappropriate מענטשן זיך אויפשטעלן אויף stage און רעדן פון זיין שלום בית, אדער ווי ער פלאגט זיך מיט שלום בית, but מעג, technically מעגסטו. So יעצט גייסטו try ען צו מאכן די זעלבע jokes מיט ווי דו קומסט זיך אויס מיט דיין חברותא, גייט עס ווייט נישט האבן די, גייט עס ווייט נישט זיין אזוי funny. ווייל technically יעדער מעג רעדן פון זיין חברותא, שלום בית איז inappropriate, so ס'האט די, ס'איז די איינציגסטע. דאס איז א מורא'דיגע idea וואס איך האב קיינמאל נישט געהערט ביז יעצט. דו ווילסט גיין צו א זאך וואס wow ער רעדט פון דעם, איך קען עס נישט גלייבן. יעצט דער גוי העט נוצן שמוץ אויף צו זאגן oh wow ער רעדט פון דעם. דער איד דארף דאך אויך טרעפן דעם זאך פון oh איך קען נישט גלייבן wow he went there, ווייסט ער איז אהין געפארן. So שלום בית איז א זאך וואס come on, ווער רעדט פון זיין שלום בית? Exactly. So די fact אז דו שטעלסט דיך אויף, so אין אנדערע ווערטער אויב איך זאל יעצט טרעפן עפעס א נושא ביים היימישן ציבור, וואס מ'רעדט נישט אין public, וואס מ'רעדט נישט אין public, און איך זאל טרעפן צו זאגן א joke דערויף אבער ס'איז אויסגעהאלטן. Almost anything וואס דו גייסט זאגן פון לב טהור אויף א גוטע אויף א public setting ווי ס'איז inappropriate גייט עס זיין funny. נישט קיין חילוק ווי corny די joke גייט זיין, ווייל no way ער רעדט פון עס, קוים וואסער מענטשן טוט עס נישט און קיינער רעדט נישט דערפון, און ער שטייט דא ביי א podium ביי א dinner און ער זאגט עס, so ס'גייט זיין funny. Obviously די line דארף אויך זיין גוט, but גייסט האבן די advantage פון שאק, פון actually זאגט עס. אין אנדערע ווערטער אויב איך שטעל מיך אויף ביי א שבע ברכות, און especially אויב ס'איז א רעבישע שבע ברכות, און איך לייג אראפ דעם רב וואס זיצט אויבן אן און וואשט די ברעקלעך און איך האף די בעכער וועט אנקומען צו אים, יא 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 exactly. האב איך ממש מקיים געווען די מצוה. אדער. Exactly. איך בין געגאנגען צו א פלאץ ווי קיינער וואלט נישט געוואלט גיין but איך מעג איך מעג עס זאגן איך מעג רעדן פון דעם. מ'רעדט דאך נישט פון קיינעם דא דאס איז דאך אלעס העכערע רבנים. מ'רעדט דא אויף די לינקע זייט. יא יא ווי ער זיצט איך האב גראדע איינע פון די jokes וואס איך מאך וואס וואס יסורים באים עליו א מענטש וואס הייסט יסורים באים הרואה יסורים באים וואס הייסט הרואה? איינער פילט יסורים. יא, ווי זעט מען? ס'איז דער וואס זיצט און ער ווישט די ברעקלעך און ער ווארט און ער זעט מ'האלט שוין ביי די דריטע ברכה, די פערטע ברכה, רואה יסורים באים, ער זעט אז ס'קומט, דאס גייט, דאס גייט געשען. So נעמסט אזא מין זאך וואס איז, okay, so that's that's very interesting. פארוואס זעמיר stuck מיט שלום בית, but again, any time name drops קען ארבעטן זייער סאך מאל אין אזא setting. דו קענסט שטיין ביי א רבישע שמחה גייסט דערמאנען עפעס פון פון יונתן שווארץ for example, מיט vape ן גייט עס זיין funny ווייל ער האט actually געזאגט א נאמען. פארשטייסט? Right, עס מאכט relatable, און דאס איז אויך די סיבה פארוואס דו סתם אויך וויסן ווייל דו טוסט זיך אויך א bunch אין comedy entertainment, אז א רבישע טיש איז לכאורה די בעסטע audience צו מאכן לאכן, ווייל almost everything איז inappropriate דא, almost everything איז inappropriate, יעצט א family שבע ברכות און א close family איז זייער שווער צו מאכן לאכן, ווייל כמעט אלעס איז appropriate. קענסט דאך זאגן וואס דו ווילסט. יא, ס'איז דאך א family, ס'איז א close family, so וואס קען שוין געשען? א טיש אלעס איז plain, ער walk ט אינמיטן טיש מיט א רויטע היטל און ס'איז like, ווייסט איך מיין ס'איז א טיש דא, יא? חוץ פון רעדן פון ירושה, ירושה קען זיין א שטארקע פראבלעם. יא, exactly, exactly. Okay, דאס איז א זאך פון וואס מ'רעדט נישט. אבער אבער אפילו אזוי, אז מ'ווייסט עס וויאזוי אריינצוברענגען אזוי. So, but דאס איז די underlying סיבה פארוואס נאך פון חמין וואס אונזער אלע בדחנים זענען stuck אין שלום בית, איז that reason. Right, און איך בין נייגעריג וויפיל actually ווייסן אז דאס איז א, so ווי ביסטו, למשל אזא מין זאך, ווי ביסטו אנגעקומען צו די צו די נקודה? Okay, so וואס איך try צו טון אין almost everything וואס דאס האט מיך געטראגן איז געזוכט underlying זאך פון marketing און. אין קאמעדי, איז בעיסיקלי אזוי, איך טריי סך הכל צו פיגערן וואט ווארקס און וויי, און כ'וועל זאגן נאך א פוינט איז, איך טו מארקעטינג רייט, און איך ווייס נישט וויאזוי מענטשן ביהעיוון, איך בין קלולעס וואס מענטשן טראכטן, איך ווייס גארנישט נישט פון מענטשן, אלל איי נאו און אביסל איז מיך אליין. ס'מיינט סך הכל איך קען מיך אביסל, און איך בין זייער אנעסט אין מיך, סאו ווען איך גיי לאכן גיי איך טראכטן פארוואס האב איך געלאכט? וויי איז איט פאני? איך טריי צו פיגערן וועלכע וואס וואס האט מיר געטריגערט דא? ווען איך גיי שטיין אין א סטאר און קוקן אויף צוויי פעקעדזשינג וועלכע צו קויפן, ביי די ענדע וועל איך קויפן איינס, באט די גאנצע וועג ארויס פון גראסערי וועל איך טראכטן וויי? וואס אויף די פעקעדזשינג האט מיך קאנווינסד? עפעס איז געווען ווייל ביי די ענדע האב איך געקויפט איינס איך קען נישט קיינע פון די קאמפאניס. סאו דו מאכסט א חשבון הנפש פון יעדע זאך? יא, איך טריי צו טרעפן וואס האט געטריגערט, וואס האט געטריגערט, און איך טריי צו בויען א פארמולע, און איך גיי עקטשעלי די קומענדיגע מאל איך שטיין קויפן און סיין א פעקעדזש און זען צו ס'שטימט אדער נאו איט וואזנט דעט, סאו איך קען טראכטן אפאר זאכן וואס שלום בית גייט מאכן לאכן, ביז כ'האב געפיגערט אז ס'איז די ריזען, און הייבסט אן קוקן ביי דיפרענט ביי דיפרענט זאכן דו זעסט אז יעס איטס טרו, סאו איך טריי צו פון וואס איך קען ריווערס אינדזשענירן און עס מאכן מיט א פארמולע. דאס איז דזשיניעס. ווייל אנדערש קען איך עס נישט סקעילן. איך קען זיין איך קען זיין א פאני מענטש און טראכטן דזשאוקס, באט איינער קומט יעצט און באשטעלט פון מיך אקעי איך דארף פופציג דזשאוקס אין די סאבדזשעקטס. ווייסט וואס עס פאלט מיך גארנישט איין. סאו איך מוז האבן א מהלך וויאזוי איך קען ווען ס'געלונגט מיר שוין יא צו מאכן א דזשאוק, וויטש איז אויך א זייער אינטערעסטינג זאך, געווענליך ווען ס'פאלט דיך איין א דזשאוק אהרן דו וועסט עס קענען יוזן אסאך, ווען ס'פאלט דיך איין א דזשאוק פאר א ספליט סעקאנד מסתם גייסט נאך געדענקען וויאזוי די דזשאוק איז באשאפן געווארן. יעצט א מינוט נאכדעם גייסט נישט געדענקען ווייל ס'איז א סעט אפ. ס'האט די ערשטע וועג וואס פון וואס איך הייב אן זאגן און איך גיי קום אן דארטן. יעצט האסטו געטראכט קודם פון פון שלום בית און נאכדעם געבויט די סעט אפ ביהיינד, האסט געטראכט פון די סעט אפ און געטראכט אז איך קען מאכן א לעפט ביי שלום בית. יא? איך קען מאכן א רייט ביי שלום בית. כ'וועל זאגן למשל איך בין געווען ערגעץ און ס'פארגעקומען דארטן א געוויסע סין בשעת ווען איך בין דארטן געווען. און די ערשטע רגע האב איך צוגעקוקט און איך טראכט ביי מיר, איך בין געשטאנען מיט מיין זון, און איך זאג פאר מיין זון, דאס איז א קאמעדי סקיט אין די העפענינג, אונז דארף מען דאס געהעריג סטאדיען פון די זייט, און איך האב נאכגעקוקט דעם סין פון אנפאנג ביז צום סוף, אזוי ווי איך האב געענדיגט האב איך געשיקט א מעסעדזש פאר איינער פון די חברה אין קעמפ מיט וועמען איך מאך קאמעדי סקיטס, איך האב דעם ערשטן קאמעדי סקיט, איי גאט איט, איי גאט איט, מען דארף אויסארבעטן די דזשאוקס, אבער די קאנסעפט וואלט מיר אין לעבן נישט בייגעפאלן, איך בין דארטן געווען און איך האב געזען די זאך געשען, אבער דארטן איז געשען מיט א ערנסטקייט, דזשאסט פאר פאן, למשל הילי היל, קענסט הילי היל? הילי היל האט געמאכט אמאל, איך האב עס שוין שפעטער איבערגעמאכט, ער האט געמאכט אין קעמפ מיט די מדריכים, אלס א קאמעדי סקיט האט ער געמאכט א א חומש סעודה. אקעי. יעצט ווי איז אים בייגעפאלן צו מאכן א חומש סעודה? ער איז געווען ביי זיין זון'ס חומש סעודה, און ער שטייט ער באטראכט די קינדער, און אינמיטן האט ער פלעין אויסגעשאסן פאר געלעכטער, סאו פאני! יעצט, ער האט געטראכט ביי זיך, אימעדזשין דאס איז עדאלטס, יעדער איינער שטייט מיט א קרוין, דאס, ווייסט יעדער איינער שאקלט זיך זיין וועג, און ער האט אנגעהויבן צו באטראכטן די קינדער, יעדער איינער האט זיין וועג פון זיך שאקלען, ס'דא דער שעמעדיגער, ס'דא דער וואס איז פול מיט גאטס, ס'דא דער וואס. ער וואלט ווען געוואלט זיין דער וואס פרעגט, סאו ער זאגט נאר מיט זיין ליפן. כ'וועל זאגן ווי ס'געשעט עקטשעלי, ביי ברכת כהנים זענען אלע איבערגעדעקט, באט איי בעליוו דארט געשעט עקזעקטלי דארט געשעט פאני זאכן, ווען מ'מעג ווען ארויסקוקן. דארט געשעט די חומש סעודה פאר אדאלטס. וועגן דעם טאר מען נישט קוקן. איי געס. סאו ער האט עס געמאכט, איך האב עס שפעטער געהאט אויך געמאכט אין קעמפ אפאר יאר שפעטער, אבער נעמען אזא מין זאך פון, סאו אזוי ווי דו זאגסט, ס'דא א געוויסע טריגער. זיין aware, זיין פלעין עקטיוולי aware א גאנצע צייט פון וואס פיינד איך פאני, וואס טרעף איך אינטערסאנט, און און פלעין נעמען נאוטס אין דיין קאפ. באט ברענג ברענג עס צוריק צו וואס דו האסט פריער גערעדט, דו האסט געזאגט יעדע זאך איז נעגעטיוו, כ'וויל פארשטיין די פארט, וואס הייסט יעדע זאך איז נעגעטיוו? וואס מיינט אז די קאמעדי קומט פון א נעגעטיוו פלאץ? אקעי יא, סאו סאו. און ביי די וועי איך לאוו די פעקט אז ענק צוויי זיך טרעפן צוזאמען און פארשטיין ווי אזוי קאמעדי ארבעט איז. און די פאני פארט איז אז מ'רעדט אפילו נישט קיין דזשאוקס. עקזעקטלי. סאו דו רעדסט וועגן נעגאטיוויטי. א דזשאוק איז, שוין געהאט אמאל איינער באשטעלט, ער האט געדזשאוקט, באט פאזעטיוו, ער וויל פאזעטיוו. איך טריי צו עקספלעינען ס'נישט דא אזא זאך. ס'איז נאר, איך קען נאך מאכן א שיינע דרשה וואס איז פאזעטיוו, איך קען אפילו מאכן א סאנג וואס איז פאזעטיוו. לאכן לאכט מען ווען דו הערסט א נעגעטיוו, עניטינג נעגעטיוו, ס'קען זיין אויף יענעם. מינינג טו סעי, איך קען אפילו מאכן א דזשאוק פון ווי קלוג די איד איז, עז לאנג האט אויסגעשפילט א גוי. ס'מיינט די אנדערע פארטי דארף זיין נעגעטיוו. יא, כ'מוז דא האבן אז די גוי איז סטופיד. טאמער די איד איז מורא'דיג קלוג און און ער האט אויסגעפיגערט די סודוקו אבער די גוי האט עס אויך אויסגעפיגערט, דען איטס נאט פאני. ס'איז נאר פאני ווייל יענער איז א טיפש. סאו אפילו קענסט מאכן, דאס איז אין געוויסע זין א פאזעטיוו דזשאוק, די אלע וואס פאלן אריין די ליעק פון א איד, איך מיין א גוי מיט א אראבער מיט א איד איז אריינגעגאנגען אין די באר, ענד סאו אן, וואס ברענגט כאילו ארויף די די קלוגשאפט פון די איד, איז אויך ווייל דו טריפסט אויף די נעגעטיוויטי אויף די גוי. פון די גוי. סאו דו מוזט האבן עני נעגעטיוו עפעקט, סאו א דזשאוק איז בעיסיקלי אזוי, מ'האט א נעגעטיוו, מ'האט א נעגעטיוו סאו וואס דו זאגסט איז פוינט. א פאזיטיוו און א נעגעטיוו ארבעט, באט א נעגעטיוו דארף נישט נעסעסערלי האבן א פאזיטיוו. כ'מיין איך דארף די נעגעטיוו, מען לאכט פון די נעגעטיוו, איך קען זאגן אז דו ביסט אויף די פאזיטיוו side דערפון, יא, איך קען איך קען ארויסברענגען א נעגעטיוו point פון דיר אלס איד, איך קען ארויסברענגען די נעגעטיוו point פון א גוי, סאו ברוך השם דו ביסט א איד, אבער איך דארף א נעגעטיוו דא, און איך דארף א נעגעטיוו, און די נעגעטיוו דארף קומען ביי surprise, ס'מיינט א מענטש טאר נישט טראכטן פון דעם פארדעם, און. קען עס נישט זען קומען. סאו א דזשאוק האט צוויי points, ס'דא די setup, ס'מיינט די story line, די גאנצע זאך פאר דו גייסט טראכטן, און ווי איך נעם מיין מיין די left plot. און איך גיי פאר א און איך גיי פאר א דזשאוק. סאו נעמסט יענקל מילער'ס classic פון פון די בחירות, אז ער גייט ער גייט נישט צו די בחירות, איז אויפגעגאנגען א sign איך מיין ווייב שטימען נישט, right? סאו האט ער גענומען א simple play of word פון שטימען שטימען, און איך געמאכט די setup איז ער גייט זאגן כאילו ער גייט נישט צו די בחירות, און ביי די לעצטע ווארט גייסטו כאפן אז איך און ווייב שטימען נישט, אה מיינט האט נישט קיין שלום בית. די נעגעטיוו point האט נישט קיין שלום בית, אז איך און ווייב שטימען נישט דאס איז די נעגעטיוו point, די setup איז מ'גייט רעדן פון בחירות, און מ'גייט use ן די play of word צו נעמען די turn. סאו און אזוי איז כמעט יעדע דזשאוק געבויט, סאו ס'איז דא עפעס די setup, וואס איז anything וואס איך גיי דיך מאכן טראכטן פארדעם וואס יעצט טראכט פון די נעגעטיוו point, און with a split second גיי איך דיך געבן א deliver די נעגעטיוו point און דו גייסט לאכן. just like ווי איינער walk ט אויפן גאס און פלוצלינג גליטשט זיך אויס. יעצט טאמער זאל זיך שטאט אראפלייגן it's gonna be funny. יא ווייל דו ביסט prepared פאר עס. יעצט טאמער וויל ער זיך בעצם אראפלייגן גייט עס ווייטער נישט זיין funny ווייל דאס וויל ער זיך טון ס'איז פאזיטיוו. Unless אויב דו טרעפסט עפעס א reason פארוואס ער האט זיך אראפגעלייגט און יענע reason איז funny. און יענץ איז stupid, העסטו לאכן פון זיין טיפשות, איז טיפשות ווייטער נעגעטיוו, סאו stupidity לאכט מען אויך אסאך, but stupidity איז א נעגעטיוו זאך למעשה, יא, ס'איז א stupid, וואס האסטו געמיינט, וואס האסטו ער איז נישט קיין געטראכט? קלוגע מענטש. יא, סאו דאס איז נעגעטיוו, but דו מוזט האבן anything נעגעטיוו און דארפסט עס deliver ן אזוי. יעצט, איך וועל זאגן שטאטערהייט אז אז א מענטש האט נישט קיין שלום בית, גייסט נישט לאכן. סאו דו מיינסט ער רעדט פון בחירות און all of a sudden ווערסטו געוואר אז און זיין ווייב שטימען נישט, אדער אדער ער און זיין ווייב שטימען נישט, אדער אז ער איז א טיפש און געשריבען א sign וואס שיקט די wrong message, גייסטו לאכן, ביידע פון די צוויי איז נעגעטיוו, whatever וועג ווי דו לערנסט עס אפ. Timing, יא, אונז ווייסט מען אז אין comedy timing איז key, יא, timing איז איינע פון די וויכטיגע זאכן, ווייסט ווען זיך אפצושטעלן, און ס'אינטערסאנט ווי דו זעסט צווישן comedians אזעלכע אנדערע מינע, ס'דא די חברה וואס זיי שיסן statements, יא, ער בלייבט מיטן בלעכענעם פנים, נאכדעם איז דא דער וואס ער לאכט בשעת'ן דערציילן די דזשאוק, און נאכדעם קומט אזא שלום לעזער דים, און ער קומט אינגאנצן מיט א פרישע סארט, ער רעדט אזוי יעדע ווארט, און די, העלא, ווי די, ס'קומט נישט דער זעץ, און ווי נישט ווי, דער עולם ווארפט זיך פאר געלעכטער, נאכדעם האסטו comedians וואס זיי שטייען אויפן stage ווי גלייך ער איז א טיפש מרחם און ער שטייט דארט און ער deliver ט די line מיט אזא מין טיפשות אויף זיין פנים אז דאס אליינס איז funny. אז דאס איז funny, exactly. אבער ביי די end דארף אלעס האבן די נעגעטיוו, סאו ס'קען שוין למעלה דעם וואס האט א גוטע איינטייטש אויף א פסוק, but ס'ברענגט אויף א נעגעטיוו point גייסטו לאכן, ס'קען איינער ציילט א מעשה און און. סאו ס'נישט דא אזא זאך נאר א פאזיטיוו זאך זאל זיין funny? ס'עקזיסט נישט? כ'על דיר זאגן וויאזוי ס'קען אפשר exist ן. אויב דו טראכסט ביי זיך, ווי נאריש איז דער מענטש אויפצוקומען מיט אזא זאך? But again, דאס איז נעגעטיוו. יא, דאס וואס איך זאג יעצט, וואס ער האט געזאגט איז פאזיטיוו. איך דענק. Again, ס'איז דא bunch creative זאכן וואס קען איך מאכן שמייכלען, קען איך מאכן הנאה האבן, פאזיטיוו, אזוי גוט, unique, cute, and so on, יא, איך קען זען א געוואלד פון וואכנאכט צעטלעך, which איז definitely cute און unique, האסט נישט אויסגעשאסן, מ'האט זיכער צעשמייכלט און. אה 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 okay so דאס האב איך יעצט אראפגעשריבן, כ'האב אראפגעשריבן וואס איז די recipe וואס מאכט א joke funny, און וואס זענען די levels, meaning to say איז, דאס וואס דו האסט יעצט געזאגט, שמייכלען, לאכן און giggle ען, יא ס'איז אנדערע levels פון funny, וועלכע recipes מאכט וועלכע, דו ווייסט וואס ס'גייט מאכן אויספלאץ פאר משוגענע געלעכטער אדער וואס גייט נאר מאכן שמייכלען, און דו קענסט אויפ set ן אזעלכע recipes פאר אזעלכע results, אדער ס'איז just געשעט? ביי אונז זאגט מען ס'איז א quarter joke, יא? יא א יא. פערטל פון די עולם וועט עס אפשר כאפן. יא, 25, יא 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 יא, exactly. 25 ער. So, סאו ס'איז פרעגט דא צוויי questions, פרעגט קוועסטשן נישט איך ווייס פארדעם און צוויי וואס איז די recipe. So לאמיר קודם גיין צו די recipe, די recipe איז בעצם פון שמייכלען ביז דאס איז די חילוק ווי surprised גייט ער זיין מיט די נעגעטיוו, מיינט וואס זענען expectations געווען ווי די מעשה גייט זיך ענדיגען און די drop ווי שיף איז די drop וואס ער פארט צו די נעגעטיוו part און ווי טיף פאלט ער. למשל די most famous joke איז וואס איז ערגער ווי עסן א עפל מיט א ווארעם אינעווענדיג? עסן א עפל וואס האט א האלבע ווארעם. יא, ס'איז א גוטע example. יא. So again, היינט לאכט נישט קיינער פון די joke, obviously יעדער קען שוין אלס קינד, but לכאורה די ערשטע מאל מען הערט עס, כ'ווייס נישט וויפיל מען לאכט ווייל געווענטליך איז מען פינף יאר אלט דעמאלט, but טאמער adult וואלט געהערט די ערשטע מאל, it will probably work. So יעצט די joke איז, עס איז מורא'דיג גוט, so קיינער expect נישט בייסן עפל, פארקערט מען טראגט אים צו וואס איז ערגער, יא פון פון ווי קען עס שוין גיין, און די imagination איז terrible, ווייל די ווען א מענטש הערט עס imagine ט ער actually ווי ער האט אפגעשלינגען א ווארעם, imagination איז terrible, so די drop איז עכט טיף, און עכט עכט unexpected, און גייט עס האבן א שטארקע שטארקע עפעקט. יעצט אנדערע jokes זענען לאו דווקא, לאמיר זאגן מ'רעדט פון שלום בית אז אז ס'גייט נישט, און די פאלסט אראפ אז ס'איז בעצם ערגער ווי דו האסט געמיינט פארדעם, העטס האבן אזא גוטע אזא giggle, but נישט קיין who knows what. פארס נעמען די joke פון לאמיר זאגן עפל און זאגן וואס איז ערגער פון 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 כ'ווייס ווערן באצאלט 500 דאלער א וואך ווערט בכלל נישט באצאלט let's say יא. Okay כ'קען עס imagine ען ס'איז א bad זאך but okay ס'ווייט נישט ווי אראפשלינגען א ווארעם. So די setup איז exactly די זעלבע. א ווארעם איז אויכעט עפעס וואס מ'טאר נישט טוהן. מ'טאר נישט טוהן און דו ווילסט עס נישט טוהן. ס'איז like ס'איז out of דיין imagination. איז obviously גייט עס באקומען א גרעסערע לאך ווען ס'גייט זיין ביי ווארעם, ווי ווען ס'גייט זיין ביי ביי א אנדערע נישט אזא negative זאך, ס'איז גענומען די most negative זאך וואס א מענטש קען טראכטן probably, פון אראפשלינגען א ווארעם, און עס מענטש איז expected גייט זיין א giggle. יעצט צוריק צו די ערשטע question. So איך קוק עס אן אזוי ווי א rubber band, ווי שטארק דו שלעפסט די שטריק פון צוויי אנדערע זאכן, איינס פון די build up און די זאך. כ'וועל דיר געבן א דוגמא, אונז האבן געמאכט פאר יארן, איך מיין ס'איז געווען מיין בערך צען יאר צוריק, ניין יאר צוריק, something like that, אין קעמפ, געדארפט אויפקומען מיט א comedy skit, און כ'האב, ס'איז נישט געווען קיין סאך צייט, און כ'האב דעמאלטס געפרעגט דעם חברה'מאן מיט וועמען כ'האב געדארפט מאכן דעם comedy skit, לאמיר, לאמיר טראכטן אזוי, ווי איז די לעצטע פלאץ ווי דו ווילסט דיך יעצט טרעפן? און ער זאגט מיר, I don't know, פארכאפט ביי אייסיס. There we go, דאס איז אונזער comedy skit, מ'גייט, אייסיס גייט אונז פארכאפן. און, און ס'איז אינטערסאנט ווייל איך האב גענוצט די כללים אן קענען דעם כלל. אן קענען, plain פון experience, פון די field. אבער דאס איז נאך א point וואס דו touch יעצט, which איז friction. Friction איז זייער זייער וויכטיג, און מען פארזעהט אסאך מאל זעה איך מענטשן ווייזן מיר געשריבענע זאכן, which is really good, ס'פעלט friction און ס'גייט נישט. וואס מיינט דאס? Friction איז ווען ס'איז דא צוויי קעגנזייטיגע זאכן וואס גייען אויף. דער פארוואס דו האסט גערעדט דבר והיפוכו. דבר והיפוכו מיינט נישט דא א נארמאלע און ס'איז דא א א משוגענער. אז ס'איז דא בעצם צוויי מענטשן שלעפן די שטריק צו ביידע אנדערע זייטן. So א מענטש פארכאפט ביי אייסיס איז דא friction, ס'איז דא א אייסיס וויל אים האלטן און let's say הרג'נען, און דא צוויי מענטשן זאלן זיך באפרייען. So כ'גיי שוין זאגן פארוואס מ'דארף אזוי וויכטיג האבן friction און פארוואס friction העלפט אזוי סאך. So כמעט יעדע comedy וואס אונז שרייבן האבן establish מען friction, אויב ער גייט נאך צדקה פאר אים, העלן אונז זאגן אז ער וויל נישט בעצם גיין נאך צדקה ער שעמט זיך און ער גייט אים פארשעמען אויף די גאסן, און ער טאר נישט וויסן פון אים און ס'הייבט זיך אן גיין האסט ליגנטס האסט א bunch פון זאכן. יעצט איינע פון די וויכטיגסטע זאכן איז, וואס דאס איז בעצם creativity אין general לאו דווקא פון לאו דווקא אין comedy, איז די most וויכטיגסטע זאך וואס דו דארפסט האבן אויב צו קענען אנפאנגען produce ן און זיין creative איז problems. Right? איך דארף האבן א פראבלעם. ווי איך קען דאס אבער איך solve ן די פראבלעם funny גייט עס זיין גייט עס זיין לאכעדיג. איך גיי solve ן creative גייט עס זיין creative. אבער איך דארף problems. יעצט זעץ אפ צוויי מענטשן מאך א joke. I don't know. זאגסט איך בין פארכאפט ביי אייסיס און די וויל דיך יעצט הרג'נען, Okay so וואס קען איך יעצט טון זיך צו איבערלעבן, I have א מיליאן funny וועגן מיך צו try ען צו save ן מיין life, but דו זאגסט מיך plain just זיי funny, וואס זאל איך רעדן? By the way דו ווייסט וואסערע funny comedy skit אונז האבן אמאל געמאכט וועגן די Spanish Inquisition? דו קענסט א parody האסט מיר פארציילט אמאל. יא, פון די Spanish Inquisition, דו ווייסט ווי funny דאס איז געוועזן? ווי אין קעמפ? יא, ס'הייסט ס'איז געווען קודם כל דאס עצם פארכאפן, יא, אונז האמיר געבויט א סוכה אין די קעלער, יא, הייבסט אן מיט די מינע זאכן. א סוכה אין די קעלער. און שפעטער ווען די חברה זענען געקומען קלאפן אויפן טיר, זיי האקן אויפן טיר, און אונז האבן אנגעהויבן געהעריג די knock knock jokes ideas, who is there? מי הוא? מי הוא? מי הוא זה? אלע אלע די שפעטער וויאזוי מ'האט אונז פארכאפט, און ער כאפט ער כאפט אן עפעס א בעכער, און ער זאגט איך ווייס וואס דאס איז, מיט דעם צינדט מען לעכט יעדן שבת, ניין מיט דעם מאכט מען קידוש, ביסט אן עם הארץ, זעכער דאס, און שפעטער די גאנצע court case, די אויספארשונג, so דארט האט מען חוזק געמאכט פון די place וויאזוי מען שלאגט די floor, יא parody, עכט parody. יא, so דער האט געשמיסן די floor, און אונז שטייען מיר דארטן ווייסט געבינדן אין קייטן, האסט שוין געשלאגן די floor? Okay, אה! די אלע, און שפעטער האט מען געזינגען א ניגון פארשטייט זיך, ווייל אזוי האט מען געטון אין די ספאנישע אינקוויזיציע, מען האט געזינגען ניגונים. די גאנצע play that goes wrong מיינט וואס ענק טוען ביי די ביי די ביי ענקער place. איז אויך די געבורט אויף parody, אויף די זעלבע געדאנק. דאס איז די idea. פון נעם any entertainment און just טו עס wrong. יא, אונז האבן געהאט איצקאוויטש אויפן episode האט ער גערעדט וועגן דאס, ער האט געהאט א גאנצע play וואס ער האט געמאכט וואס איז געווען אלעס. ווילסט הערן א funny זאך וועגן די זאך? די idea איז באשאפן געווארן אזוי. איך האב געדארפט אויפקומען אין קעמפ מיט א מיט א מיט א comedy skit אמאל. און איינע פון די זאכן וואס איך האב איינגעפירט איז אז ס'דא א meeting מארגן זעקס אזייגער פאר די comedy skit, וועלכע counselor ס'וויל און קיין עין הרע ביי אונז רעדסטו פון, דו רעדסט פון דרייסיג פערציג מענטשן, I'm sorry, דו האסט עס געזאגט אויף דיין episode מיין איך. קען זיין, מ'וועט עס יעצט איבערזאגן. ס'איז דא נאר מדריכים איז דא דרייסיג, נאך נאך צען פופצן lifeguards און זיבן אכט kitchen staff, און קיצור open house, יעדער ביי יעדער קען קומען און פארקערט יעדער זאל געבן ideas, שפעטער גייט מען אין א זייט מיט ווער ס'דארף צו דאס. סאו האבן מיר גערעדט ideas ארויף ideas אראפ אלע מיני דאס, און אינמיטן ווייס עפעס א שטילע, איך מיין ער האט געארבעט אין קאך, כ'דענק נישט, איך ווייס עפעס א עכטע שטילע בחור, זאגט ער פון, how about מ'מאכט אזוי ווי א play וואס פלאפט, און אונז אלע האבן זיך אויסגעדרייט צו אים, און ער האט נעבעך געמיינט ער האט געזאגט עפעס wrong so ער האט אנגעהויבן אזוי ווייסט I'm sorry, נא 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 דו זאגסט זייער גוט, דארטן האט זיך developed די idea. און און איך האב עס דעמאלטס געמאכט אין קעמפ, אונז האבן מיר דעמאלטס געמאכט, קיצור אונז האבן געמאכט פאר, אונז האבן מיר עס אנגעהויבן כאילו אין קלאס אז די קינדער טרייען אויסצופיגערן אז זיי ווילן מאכן א play, און די נעקסטע scene איז געווען די play. איך האב דאס געהאט געוויזן פאר הערצקע, און הערצקע האט באשלאסן מען דארף דאס איין טאג מאכן אויפן stage. אהא, פון דארט איז באשאפן געווארן. פון דארטן איז דאס באשאפן געווארן. וואו. שפעטער, ס'איז דא אין די גוי'אישע וועלט איינס, און דאס בין איך געוואר געווארן יארן שפעטער אז ס'איז דא אין די גוי'אישע וועלט די idea. וואס parody בעצם איז, אונז אין די היימישע market געזעט שוין פאר יארן קאצן choir, קאצן choir איז אויך parody. די וואס? א קאצן choir. וואס מיינט קאצן choir? אז מ'נעמט די פון די חסידות די פינף אידן וואס קענען די שוואכסטע זינגען, און מאכט א choir פון זיי. אויס פאפולער זאכן מ'טוט שוין פאר די לעצטע הונדערט יאר. דאס איז בעצם parody, דו נעמסט אן עפעס א געהעריגע entertainment וואס מענטשן ווערן entertained פון דעם usually, פון א שיינע choir, און דו מאכסט עס מורא'דיג שוואך און אלעס זאל גיין wrong, און ס'איז funny. יעצט פנחס פרידל מאכט זייער גוט magic shows, איז also parody, מאכט עס זייער גוט, so magic איז א entertainment, technically, וואס מענטשן קענען טאקע ווערן entertained פון גוטע magic, און ער גייט עס טון אויף די wrong וועג, און ס'איז funny. יא, אסאך מאל די magicians ווייסט מיין מען געט א מען זאגט pick ארויס א card, יא, און דו פיקסט ארויס א card, דו ווייסט פונקטליך וואס ס'איז, אזוי לייג עס צוריק, און נאכדעם זוכט ער אויף אין די pile whatever אלע נאכן אויסמישן די גאנצע זאך, ער נעמט ארויס א card איז דאס דיינס? און ביסט like ניין דאס איז נישט מיין card, און ער נעמט ארויס נאך איינס, דאס איז דיין card? ניין דאס איז נישט מיין card, ער טרייט א דריטע מאל, okay דאס איך try די לעצטע מאל יעצט, ער נעמט ארויס א card, ניין דאס איז נישט מיין card, נאכדעם קומט ער און ער דרייט ארום די board אויף די אנדערע זייט, ס'איז דא א ריזיגע card וואס דאס איז געווען דיין ריז. אדער אז ער וויל גיין אויף די אנדערע וועג, איז נאך ווען ער זאגט ס'איז נישט מיין card, זאגט ער okay דו האסט געפיקט די wrong card, דאס איז ווען דו האסט גענומען די זעלבע זאך און ביסט געפארן די אנדערע וועג. דאס איז שוין comedy, דאס איז נישט קיין magician. איך רעד מצד comedy. very interesting, ס'איז א אינטערסאנטע אינטערסאנטע כלל דאס, די negativity חלק. negativity, so איך האב וואס, עס קומט צו די. דו האסט אנגעהויבן, דו האסט אנגעהויבן רעדן וועגן friction, דאס האסטו אנגעהויבן. אה, איך האב אנגעהויבן פון friction, sorry. so, וואס friction געבט דיך בעצם איז איז א bunch פון problems א גאנצע צייט, און ווען דו ווילסט קענסטו קאוזן נאך problems, אבער בעצם איז דא איינער וואס שלעפט עס צו די פארקערטע וועג. right? so ס'איז דא דא א אייזל וויל דיך כאפן, ס'איז דא דא איינער וואס האט א צווייטע goal, ער וויל דיך זען אינדרויסן און דו ווילסט בלייבן דא, so איך קען א גאנצע צייט קאוזן נאך problems און אויפקומען מיט funny solutions צו סאלוון די פראבלעם, און ס'קען ווערן מער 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 complicated, דאס איז איין זאך וואס friction טוט, צווייטע זאך וואס friction טוט איז ס'האלט מענטשן tense, וויאזוי גייט זיך עס טאקע ענדיגן, אה ער גייט שווערן באפרייט, דער שוטה האט אויפגעמעסט פון פריש, ער איז נאך סאך ערגער, דו ביסט ווערסט involved, ווערסט אין tense, נישט אזוי ווי איך האב איין joke, אה איך האב דא נאך איינס, און דא האב איך נאך א joke, דו ווארטסט פאר א תירוץ, די audience איז א פראבלעם דא א גאנצע צייט, וויאזוי גייסטו דאס ענדיגען? זיי ווילן אים הרג'נען, ס'איז זייער געטיקט, און נאך צוויי מינוט גייען זיי אים אפהאקן זיין קאפ, so וואס איז די game plan דא? ס'איז אינטערעסאנט אז אז די זעלבע rules וואס עפלייען צו א גוטע comedy שטיקל, עפלייען אויכעט צו serious מעשות. sure, exact די same, exact די same. ס'נאר די חילוק איז די outcome. ס'איז triggering emotions. יא אבער ס'איז אינטערעסאנט וויאזוי די outcome איז דא פאוקעסטו אז דער עולם זאל לאכן צום סוף, און דא פאוקעסטו אז דער עולם זאל אפאטעמען צום סוף. exactly. but. אדער נישט אטעמען, אדער באקומען פערספעקטיוו אדער ווערן in tune מיט די emotions. אבער ס'איז א גאנצע צייט די idea פון וויאזוי קאנטראלן די audience. so איך דארף זיך מאכן די audience in tune קודם. זיי האבן אוינען דא א פראבלעם וואס געשעט. וואס זיי ווייסן. אויב זיי גייען יעצט ארויסוואקן גייט ער נישט וויסן וויאזוי ס'האט זיך געענדיגט. אזוי ווי ער סטאפט אינמיטן א novel. איך קען נישט, ווען ס'איז נישטא קיין friction, איז ער perfectly fine, so דערווייל, okay, זיי האבן געהאט א dentist appointment, און שפעטער האבן זיי, כ'מיין, ס'פארט, ס'איז זייער שיינע comedy. ס'איז אזוי ווי איינער זאל פרעגן, פארוואס דארף יעדע יעדע play זיין א איד אין א צרה? ווייל אז נישט וועסטו אים זען עסן פרישטאג און קענסט אהיים גיין. ווייל נישט גייט טאקע זיין א איד מיט א צרה. יא. עקזעקטלי, עקזעקטלי. סאו פריקשאן איז געווענטליך די וויכטיגסטע זאך, און נאך מער אסאך מאל זעט א קאמעדי וואס ס'האט עס נאכנישט, מען דזשאסט עדן פריקשאן און די גאנצע זאך האט איין סעקונד, ער זאגט אז מען דארף מאכן א עד ברעיק. די עד גייט סעיווען אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. אויב האסטו א ביזנעס הייער א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס גייט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום הידען פיס. צו ארבעטן אין דיין טיים זאון ס'גייט דיך סעיוון אכציג פראצענט פון פעיראל. הייערינג פאר לעס האט שוין געהאלפן קאמפאניס הייערן קאסטומער סערוויס, בוקקיפערס, ארכיטעקטס, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, סעילס פיפל און נאך. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה וואס קומט אויס צו זיין נאר 280 דאלער א וואך פאר א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס ארבעט פאר דיך. זיי אפערן יעצט אויך ארבעטערס פון דאמיניקען ריפאבליק וואס רעדן א גוטע ענגליש און ספאניש אין זייער אייגענע אפיס מיט סופערווייזערס סאו קאנטעקט היינט הייערינג פאר לעס וואס האלט ביי איבער 1200 צופרידענע קאסטומערס אויף eight four five six eight two zero nine nine zero און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. כ'בין ריסענטלי געווען אינדרויסן פון אמעריקע, כ'בין געווען הונגעריג ביינאכט, דער וואס טרעוולט ווייסט פונקטליך וואס איך רעד פון, ס'איז נישט דא וואו צו עסן, כ'בין אריין אין קיטשען זעה איך איינער עסט ביף ריב סטעיק, ווארעמע געשמאקע ביף ריב סטעיק פון מיעל מארט, דאס זענען די אמעיזינג מיעלס, און ס'איז ממש א אור מן החושך, דאס דו פאפסט עס אריין אין א מייקראוועיוו א מינוט א מינוט א האלב, אדער אין בוילינג וואסער, אדער אויף א האט פלעיט, און דו האסט אינסטענטלי א רעדי מיעל וואס איז פלעיווערפול און טעיסטי, האסט דא ביף ריב סטעיק, ביף טשולענט, האסט פארווע פראדוקטס, בגזירי, קוגלעך און נאך אסאך אנדערע פלעיווערס און זאכן, האסט וועדזשטעבל סופ, מאשרום סופ, נאך א וועדזשטעבל סופ, טשיקען סופ און נאך אסאך אנדערע פלעיווערס וואס דו קענסט אפילו אין אפיס, כ'ווייס מענטשן וואס צופרי האבן זיי ליב צו עסן זופ ווען ס'קאלט אינדרויסן, דאס פאפסט אריין אין די מייקראוועיוו א מינוט א האלב און דו האסט א אמעיזינג ווארעמע דעלישעס זופ. אויך האט מיעל מארט א נייע ליין פון פראדוקטס וואס הייסט סאלאמיניס, ס'איז ביף דזשערקי, זיי האבן אפאר אנדערע פלעיווארס, דו דארפסט עס נישט לייגן אין פרידזש, קענסט עס האלטן אין דיין קאר עני טיים דו טרעוולסט, אויב ביסטו א טראק דרייווער, אדער סתם אזוי אויפן ראוד און דו זוכסט צו מאנטשן דו האסט ליב ביף דזשערקי, דאס זענען סטיקס, ס'הייסט סאלאמיניס, ס'איז זייער גוטע פלעיווארס, אוועילעבל אין אלע אידישע היימישע געשעפטן, קויף מיעל מארט רעדי טו איט פראדוקטס עני טיים דו טרעוולסט. אונז זעמיר צוריק פון די עד ברעיק, אונז האבן געהאט גערעדט וועגן קאמעדי, און איך האב געהאט געפרעגט אין ביגינינג ווי אזוי מ'קען מאכן יו נאו די לעוועלס פון קאמעדי, צו ווי אזוי מ'קען עס אויפסעטן און סאו אן, איך וויל אז ווען איינער וואטשט די עפיסאוד זאל ער קענען פון דזשאסט דיך הערן עקספלעינען ווי אזוי דו בויסט דיין קאמעדי, זאל קענען נעמען די סייענס אדער די רולס, יא, צו וויסן אז ס'דא א סייענס ווי אזוי צו קריעטן קאמעדי, נישט סתם ס'געשעט ביי מיסטעיק, נאר ס'איז עקשעלי דא א סייענס אונטער דעם. סאו איז טאקע דא א סייענס אונטער דעם? און דער וואס וואטשט ווי אזוי גייט ער וויסן יעצט אליין צו קריעטן קאמעדי פון יו נאו הערן די פוינטערס וואס דו האסט געזאגט? אקעי און זייער אויב איך קול. מעג צולייגן, לאמיר עס נישט נאר מסביר זיין, לעטס טריי אן עקזעמפל. כ'גיי דיר זאגן די וואס איך טו ווען מ'דארף מאכן דזשאוקס. אקעי. אזוי ווי געזאגט דזשאוקס האבן צוויי, ס'האט די סעטאפ און ס'האט די. ס'האט די סעטאפ ס'האט די נעגעטיוו. סאו איך טריי צו קריעטן א ליסט פון צוויי זאכן, מ'קען אנכאפן א דזשאוק פון ביידע זייטן. ס'מיינט, ס'קען זיין מיין סעטאפ גייט זיין, לאמיר זאגן, דו האסט גערעדט פריער פון א חומש סעודה, לעטס סעי. א חומש סעודה. ס'גייט מיין חומש סעודה. כ'גיי קוקן אלעס דא אין א חומש סעודה, אלע ווערטער וואס זיי זאגן און וואס זיי זינגען, און ווי קען איך יעדע איינס אוועקטראגן צו א נעגעטיוו פלאץ. וואן וועי טו דו איט. און וואס איי וואלד סעי אז. א גרויסע פראצענט פון קאמעדי ווערט באשאפן פון די וועג, נאכדעם איז די פארקערטע וועג, פון וואטס נעגעטיוו און וויאזוי קען איך דאס אריינברענגען אין דאס, סאו ס'קומט, ווען ס'קומט צו מאכן די סקווערע פלעי פאר עקזעמפל, האבן צו א ליסט וואס הייסן צען סיבות נישט צו זיין קיין סקווערע, און מ'הייבט אן ליסטן אלעס וואס גייט דזשאסט ראנג דא, די האנטוכער זענען נאס, אדער די ס'דא א באמפ אינמיטן די ראוד, וואס אלס גייט וואס אלס גייט ראנג דא, עס איז נישטא קיין פארקינג גייט עס גיין אויף די ליסט, ענד סאו אן, סאו מ'גייט נעמען א ליסט פון אלעס, סאו איך האב דא אקעי ס'נישטא קיין פארקינג אין פראנט פון די שול, אדער די ראוד איז אייביג אנגעזעצט, און איך גיי טרייען וויאזוי קען איך אנקומען צו עני צו א פלעי אוו ווארדס, אדער א סטארי, אדער א איינטייטש, אדער עניטינג, וואס זאל אנקומען צו אז ס'נישטא אז די ראוד קען מען נישט דורכפארן. סאו מ'הייבט אן פון ביידע און און אמאל ווען מ'פילט. באט דאס איז גרופ קאמעדי. דהיינו? דאס איז צו אויסעקטן א קאמעדי. נאו נאו נאו, אן באוט סיידס. ניין, מ'רעדט פון קריעטן דעם דזשאוק. איך וויל האבן א דזשאוק, יעצט אבוויעסלי איז גוט צו וויסן פארדעם וואס איז דיין סעטאפ, וואס איז דיין פלאטפארם וואס דו האסט. לאמיר זאגן, לאמיר זאגן איך בין, איך בין אליינס, איך בין אליין, איך רעד צו א אודיענס, סטענד אפ קאמעדי. סטענד אפ קאמעדי, סטענד אפ קאמעדי איז אויך דא צוויי וועגן וואס דו גייסט טון, ס'דא א מענטש פארציילט מעשות, אקעי, און ער. פאמילער, איך געווען קינג אין דעם. און ער לייגט אריין אסאך פאנטשעס. ס'דא פאנטש, ס'דא סטענד אפ קאמעדי וואס א מענטש האלט כאילו א דרשה, ער רעדט פון א סאבדזשעקט און ער גייט ראנג אלל אווער די פלעיס, ס'דא אבזערוועישן קאמעדי וואס יואלי לעבאוויטש פלעגט זייער זייער גוט טון, חיים סתם, פון אראפלייגן א דענטיסט אפוינטמענט אדער ווייס איך מיין דזשאסט אראפלייגן א סערטען סאבדזשעקט, סאו דאס אלעס פלאטפארם וויאזוי צו קענען עס טון, באט אז דו ווילסט רעדן פון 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 טרעפן א נעגעטיוו פוינט פון א דענטיסט. קענסט נישט דזשאסט אראפלייגן, קענסט עס אויסהעקן, איך קען דיך מאכן א סטארי וואס זאל דאס ארויסברענגען, איך קען דיך פרעגן א קוועשן די ענסער זאל דאס זיין. יא, פארוואס זענען אלע דענטיסטס אייביג געווען מאדערן ארטאדאקס, ווייסט איך מיין? לייק, עקזעקטלי, מיט א קליינע קאפל. האסט אמאל געפרעגט א מענטש וואס ער וויל זיין א דענטיסט, האט ער געענטפערט, און קום אן צו די נעגעטיוו ספאט יעצט, סאו דו קענסט האבן עני סעטאפ, ווען מען לערנט דענטיסט לערנט מען אויס דריי זאכן, וואן סיריעס, טו סיריעס, און טרי גייט זיין דאס. קענסט יוזן א מיליאן סעטאפס און קומסט דען איך האב אמאל גענוצט פאר דענטיסט דזשאוקס, פארוואס גייען אלע דענטיסטס מיט מאסקס, יא, דו גייסט אריין יעדער איינער מיט א מאסק, וואס איז די מאסק, דאס איז נאך פאר קאוויד, יא, יא אוודאי אוודאי. איך אימעדזשין דו שטייסט מיט א דריל אין יענעמס ציינער, דו ווייסט די פעיסעס וואס מאכט די. זיי ווילן נישט דער עולם זאל זעהן זייער פנים. זייער גוט, זייער גוט. אזא מין געדאנק, נעמסט נעמסט א נעמסט א דו איידיע ווייסט ווי פון. דו ווילסט אנקומען, סאו עגעין, א דזשאוק קען מען אנכאפן פון ביידע וועגן, געווענליך האב איך ביידע ליסטס טאקע. סאו אזוי ווי מאכן א ניגון, איינמאל מאכט מען די טון און נאכדעם לייגט מען. עקזעקט, לייגסטו די ליריקס אדער איינמאל בויסטו. האב איך די ליריקס און איך זוך די טון פאר דעם. סאו למשל יצחק הערשקאוויטש איז דא געווען אויפן פאדקעסט, ער איז געווען אפאר מאל דא, ער איז געווען דריי מאל אלס א האוסט מיין איך, איינמאל אלס א געסט, און ווען ער איז געווען די געסט האט ער געזאגט אז זיין טאטע גייט ארום נאך צדקה, יא, און ער שטייט אויף אייביג פארטאגס, האט איינער אים געפרעגט פארוואס שטייט ער אויף אזוי פרי, האט ער געזאגט ווייל ער קען נישט שלאפן זיין געלט ליגט ביי יענעם. פארשטייסט? די דזשאוק איז פאני ביקאוז ס'נעמט דיך די גאנצע זאך, די גאנצע בילד אפ, יא, ער קען נישט שלאפן, וויטש איז דאס, און. ווייל זיין געלט ליגט ביי יענעם. דו דראפסט עס דארטן. סאו איט וואס, ס'איז געווען א דזשאוק וואס האט מיך, כ'הער נישט יעדן טאג אזעלכע קריעטיוו ליינס אריין, אפילו די טוויסט אליין איז געווען לייק קאמפליטלי אלעס איז געווען וועגן געלט, איינס איז געווען וועגן קאלעקטן געלט, און איינס איז וועגן אויפפיקן געלט, כאפסט? רייט רייט. געוואלדיג, אקעי סאו לאמיר, אונז וויל מיר זיך פשוט רוקן, ס'דא אפאר נושאים וואס מ'וויל וואס איך וויל דיר פרעגן, באט לאמיר עס טרייען צו האלטן מער ווייניגער קורץ און שארף. דו פארמאגסט א פליפ פאון. רייט. און דו ביסט אינגאנצן אראפ פון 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 וואטסעפפ פון טעקנאלעדזשי אין א סערטען וועי. יא, טאטעלי בעקד אףף. פארוואס האסטו עס געטון? איך און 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 איך פרעג עס נישט אין א נעגעטיוו וועי, איך פרעג עס אין א פאזיטיוו וועי, ווייל פאר רוב מענטשן, איך מיין דו האסט געהאט פארדעם, יא? רייט. איך ווייס נישט האסט געהאט א סמארטפאון אבער האסט געהאט, כ'בין געווען קאנעקטעד, ביסט געווען קאנעקטעד צו צו די צו די צו די דרויסענדיגע וועלט, און דו האסט בעיסיקלי אפגעהאקט און דו האסט היינט א סימפל פליפ פאון. יא, איך האב געהאט א פליפ פאון אייביג, באט אגעין איך בין קאנעקטעד מיין טעבלעט מיין דאס, איך בין געווען פולי קאנעקטעד. און יעצט איז אפילו די טעבלעט בעיסיקלי דיסקאנעקטעד אין א סערטען וועי. ער האט נישט קיין וואטסעפפ. איך מיין איך האב א טעבלעט פאר וואס דינט פאר מיין עם פי טרי באט נישט אין די קאר באט ס'האט נישט קיין סערוויס עט אלל. ס'האט נישט קיין סערוויס, אקעי. וויאזוי געסט דיך אן עצה דערמיט, ס'הייסט די טשעינדזש, און פארוואס האסטו עס בכלל געטון? סאו קודם לאמיר זאגן פארוואס כ'האב עס געטון עקטשולי, און וואס האט מיך קאנווינסט צו עס טון. קאנווינסט האט מיך א ס'דא א בוק וואס הייסט מעיק טיים, געשריבן געווארן דורך איינער פון די פאונדינג טיעם פון יוטוב, און די אנדערע איז פון די פאונדינג טיעם פון דזשימעיל, סאו זיי ביידע האבן עקטשולי געשריבן די פראגרעם, און זיכער געמאכט אז ס'איז גענוג סטיקי אז איט שוד ווארק, אז ווען דו קומסט ארויף איין זאך זאלסטו בלייבן סטאק פאר די נעקסטע דריי זאכן, ווייל אז לאנג מענטשן ארויפקומען פאר די איין זאך האט עס נישט געארבעט, קיינד אף, האט יוטוב נישט געארבעט, אין ארדער יוטוב זאל זיין א פראדוקט מיינט אז וואס זיי ברענגען דיך ארויף גלייך נאכדעם דו בלייבסט סטאק דארטן, און זיי קאלן עס אינפיניטי פולס, כ'מיין ס'איז דא טעק וואס דו גייסט ערלעדיגן עפעס, לאמיר זאגן א מעפ, קיינער בלייבט נישט בראוזן אויף גוגל מעפס, דו דארפסט אנקומען צו א לאקעישן, לייגסט אריין לאקעישן, עז סון דו קומסט אן לעשט עס אויס, נאכדעם זאכן וואס דו קענסט סקראלן און סקראלן און סקראלן, ס'איז ענדלעס, רייט? ס'איז אין סוף. סאו די צוויי ביידע היינט זענען נאך אלץ אינוואלווד אין טעק און אין די גוגל טיעם אוו אינוועסטמענט און זיי גייען ארום צו דיפרענט קאמפאניס וואס איז אונטער גוגל ווי זיי זאלן עסטעבלישן טעק. זיי זענען זייער פראוד פון טעק און אלעס באט אויף זייער פאון די מענטש האט געמאכט דזשימעיל האט נישט קיין דזשימעיל אויף זיין פאון און די מענטש האט געמאכט יוטוב האט נישט קיין יוטוב אויף די פאון זיי האבן נאטינג חוץ אפאר טולס לייק קעלענדער אדער גוגל מעפס און סאו אן לייק די זאכן וואס זיי קענען גיין פראאקטיוולי ערלעדיגן נישט זאכן ווי מענטשן קומען זיי צו זיי רעדן סאו זיי האבן אפילו אימעיל אויפגעסעט נאר אז מען קען ארויסשיקן אימעיל באט נישט צו באקומען אימעיל. ווען זיי ווילן איינעם עפעס זאגן זאל עס יענער באקומען, באט ווען איינער וויל זיי עפעס זאגן איז נישטא צו וועם צו רעדן. חוץ ווען איך בין אין אפיס ניין אזייגער איך קום אריין וואטעווער און זיי ערלעדיגן זייער זאכן. סאו וואס איך האב עס געטון, סאו די סיבה וואס זיי רעדן איז אז פאוקוס פעלט זייער שטארק אין די היינטיגע וועלט. אין ארדער צו קענען פאוקוסן און פראדוסן, דארפסטו קענען זיין סטאק אויף א פראבלעם פאר גענוג לאנג, דארפסטו קענען זיצן אויף א פראבלעם, און אונז אין דזשענעראל, איך ספעסיפיק, ווער זייער שנעל דיסטרעקטעד, כ'בין זייער דיסטרעקטעבל פערסאן, ספעשעלי ווייל כ'זיץ אסאך מיט פראבלעמס דורכן טאג וואס כ'טריי צו סאלוון, און א מענטש האט נישט ליב צו זיין אין די סטעיט פון סטאקנעס, דו לויפסט צו טשעקן אימעיל, אך טאקע ווארט טאקע לאמיר צוריק לאמיר טשעקן דאס, מ'לויפט ווערן ביזי אינסטעד אוו זיצן זיין סטאק, און יעצט. Technology העלפט זייער גוט מענעדזשן, ס'נישט קיין ספק, communication און מענעדזשן, און איך בין א שוואכע manager to begin with, קיינער הייערט מיך נישט צו מענעדזשן, קיינער בעט מיך נישט help צו מענעדזשן, ווען איך ווער involved אין א פראדזשעקט איז נישט ווייל מ'דארף א בעסערע manager דא. So instead of, יעצט again איך האב געיוזט technology צו טאקע מיך צו העלפן מיט דעם, אזוי קען איך יעדעם קאמיוניקעיטן גענוג שנעל און ארויסגעבן ארבעט און so on, יעצט האב איך געפיגערט אז ס'גייט אויפן פרייז פון מיין focus, למעשה בין איך נישט focused, און instead of זיצן within א פראבלעם און טרייען צו טרעפן solution, אדער ברעינסטארמען something אדער אויפקומען מיט א נייע מהלך צוצוגיין צו א זאך, לויף איך שנעל קוקן די emails ווייל איך בין stuck כ'האב נישט קיין idea, בלויז זוך inspiration, kind of. און at some point האב איך דעסיידעט, פון טאקע פון יענע פון יענע book, כ'האב געזען אויב די חברה וואס האבן עס actually געמאכט, און זיי know how it works, פארשטיין אין order צו קענען מאכן נאך אזעלכע products פאר אונז ציבור, דארפן זיי אפהאקן, איך זעה מיך אין זייער league מער פון די receiver זייט, איך האב איך back אויף פון technology, און איך try צו סאלוון די פראבלעמס וואס איך דארף סאלוון, ס'איז אביסל שווערער צו מיך צו ריטשן maybe, but on the other hand בין איך געווארן וויכטיגער צו ריטשן, ווייל ווייניג מענטשן האבן די focus, איך פארקויף נישט management skills, so drop די management altogether, איך בין actively irresponsive, און איך בין נישט גוט, but ווען איך זיץ פאר דריי שעה exists nothing חוץ די פראבלעם אויפן טיש וואס אונז גיימער סאלוון, און גארנישט געשעט נישט, און איך טו עס נאך היינט אסאך ווען איך האב א עכטע פראבלעם צו סאלוון אז מ'טרעפט זיך ביי א dead end, ווי גיי איך אין פארק פאר דריי שעה, פאר צוויי שעה, מיט א pen און paper, לאז די phone אין קאר, און איך זעץ מיך אוועק, איך שרייב אראפ די פראבלעם אויפן paper, און איך זיץ דא ביז עס ווערט געסאלווט. איך גיי נישט נערגעץ, נישט דא ווי צו גיין, נישט דא ווי צו קוקן, קיינער קען מיך נישט רופן, איך זיץ דא, נישטא קיין קאמפיוטער ווי איך קען ווערן busy, און איך זיץ דא און איך גיי טרייען צו, וואס קען מען טאקע טון? ווי גייט מען דא ווייטער? ס'איז א פראבלעם. און since כ'האב עס געטון שוין מסתם א יאר צייט, האט זיך געעפנט א נייע וועלט אין terms of focus, אין terms of מיין production האט זיך געעפנט. יעצט besides די point איז אז מ'גייט צו inspiration, איך גיי, איך בין גאנץ busy קוקן וואס אנדערע מענטשן מאכן, פאל איך אריין אין זייער אין זייער track, און איך הייב אן טראכטן וואס, וויאזוי זיי טראכטן, וויאזוי איך קען מאכן וואס זיי מאכן בעסער, but ביי די ענדע איז אויב אל זיי ווייזן מיך איז וויאזוי זיי טראכטן, דארט געווינט ער מיך, דארט טראכט ער בעסער, אויב איך סך הכל try צו טראכטן וויאזוי ער טראכט, ער גייט מיך געווינען, ער טראכט עכט אזוי. טראכסטו נישט פון דיך, טראכסטו פון יענעם. איז נישט דיין creation איז יענעמ'ס creation. איך try צו טראכטן וויאזוי יענער טראכט, און וויאזוי יענער טראכט קען ער בעסער. ווייל ער האט עס געטראכט. Right. So איך שפיל זיין game instead of שפילן מיין game. ווען איך בין אויסגעפלאגט איך ווייס נישט גארנישט, עס קומט ארויס א single איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט וואס איז אויף די market, א מענטש קומט מיך מיט א זאך וואס קען ער טון, איך הייב אן טראכטן פון scratch, וואס קען וואס קען איך ברענגען צום טיש דא עפעס זאל זיין creative אינטערעסאנט unique funny emotional whatever we try to accomplish. און איך האב געזען אז ס'איז זיכער דא מענטשן וואס קענען ביידע, איך קען נישט, איך בין אדער אין א incoming mode אדער אין א outgoing mode. אויב receive איך, בין איך אויף receive mode און איך try צו זען וואס נאך אלס איז דא און איך ווער entertained, אדער entertain איך, אדער stop איך, גארנישט גייט נישט אריין, וואס קען ארויסקומען? איך האלט אין איין back און צוריק צו צו אריין אין מיין mind און איך טאן אריין אין מיך, און איך try צו פיגערן די solution. So, איך האב געזען איך produce מער ווען איך בין אויף outgoing mode, און איך try מיך צו האלטן אויף outgoing mode. Beautiful. Interesting, ס'איז נישט נארמאל ווי אזוי just די fact אז דו האסט decided אז דו ביסט נישט קיין manager because די technology part איז די גאנצע point איז אז א מענטש קען נישט טון אלעס און די technology העלפט דיך צו קענען טון די זאכן וואס דו קענסט נישט but דו האסט געזען אז די technology just איז ערגער. דעמאלטס איז איינער האט מסביר געווען אז אז ער זאגט ס'איז א מורא'דיגע זאך זייט ווען ס'איז ארויסגעקומען אז דעמאלטס איז נאך געווען די בלעקבעריס יא האט ער געזאגט אמאל ער איז אריינגעגאנגען, ער האט זיין אפיס געהאט אין מאנהעטן, ער פלעגט אריינפארן אין מאנהעטן און טשעקן צו ער האט באקומען עפעס emails, faxes מיט זאכן, דאס ער האט געדארפט אלץ אריינפארן קיין מאנהעטן, היינט דארף ער שוין נישט, ס'איז דא אלעס, אזוי ווי ער באקומט, ער זעט אויפן טעלעפאן ער האט אן אימעיל, ווייסט ער יעצט ער דארף אריינפארן קיין מאנהעטן, טשעקן די אימעיל, און שוין. זייער גוט, זייער גוט. So וויאזוי מענעדזשסטו אבער דיין life after all? די ריספאנסט נישט צו קיין emails, די מיין איינער דארף דאס טוהן, ס'איז נישט. סאו איך זאג פאר מענטשן, call מיך אדער טעקסט מיך אדער לאז מיך א message, און און די און איך try צו ערלעדיגן emails proactive, ס'מיינט אויב יעצט גייט מען ערלעדיגן emails האלבע שעה okay ס'האט זיך אנגעזאמלט, זעץ זיך אוועק און איך try צו יעדן צו ענטפערן די מערסטע וואס איך קען, יא but אויב איינער האט א טשעט מיט דיך, ער רעדט צו דיך back. נישטא קיין chat, call מיך, עס רעדן מיט פארקערט, איך וועל מאכן א שעה, איך וועל מאכן א שעה, איך וועל זיצן מיט דיך fully, און פארקערט, און דעמאלטס וועט א צווייטער נישט טשעטן מיט מיך, און דעמאלטס וועל איך זיצן מיט דיר. אה, דו זאגסט אז ביסט by appointment only. טראכט אריין וויפיל זאכן ווערן פארלוירן ווייל דו האסט, דו האלטסט אינמיטן צען chats, דו דארפסט עפעס ערלעדיגן מיט א מענטש, רוף יענעם, אדער טרעף דיך מיט יענעם, ארלעדיג עס, און finish, ס'האט זיך געענדיגט די דזשאב. ס'מיינט, אונזער mind, אונזער מח טרייט צו זיך צו מאכן די easiest possible, און ווען דו האסט דא צען tasks אויפן טיש גייסטו אייביג טון די easiest. So טאמער דו multitask און א גאנצע צייט איז דא צען נייע projects אויפן טיש, גייסטו אייביג טון די easiest, און די איין שווערע זאך גייסטו קיינמאל נישט טון. אויב זאגסטו איך multitask נישט. פאר צען מינוט גיי איך דאס ערלעדיגען, איטס הארד, מעיבי, באט איך האב צען מינוט, איך האב נאר דאס, סאו איטס גאנא געט, איטס גאוינג טו געט דאן. רייט. רייט, סאו איך multitask נישט, איך קען טאקע נישט multitask ן, איך קען טון איין זאך אויף אמאל, און זייער יא גוט. באט ווער manage ט דיך? דו טוסט נאר די focus? ס'איז דא א secretary וואס אה, דו האסט א secretary. יא, וואס האט טון אלס bookings און billings, אוודאי דא די management part, but instead איך זאל עס אליין דו האסט manage ן. געפילט אז דאס איז דיין שוואכקייט, ממילא האסטו עס just delegated פאר א צווייטן. נאך מער איך וויל דאס מיין שוואכקייט, נישט ווייל איך וויל דאס מיין שוואכקייט, איך פיל ווייל מיין שטארקייט איז focus, ווייל מיין שטארקייט איז די opposite of it, so try נישט צו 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 נעמען דיין, focus נישט אויף דיין שוואכקייט און try יענץ צו fix ן, just accept דיין שוואכקייטן as is, זע דיך א זעץ ארויף אויף דיין שטארקייט און דארט focus, טרעף מענטשן זאלן דיך העלפן מיט דיין שוואכקייט, whatever דיין שוואכקייט איז, stop זיין busy מיט דיין שוואכקייט, kind of, stop עס מאכן ארבעטן, איך בין צו לאנג busy עס מאכן ארבעטן, מיך יא מאכן as responsive, און איך נוץ די עפפ מיט יענע עפפ, און איך האבן task management זאכן, whatever, איך קען נישט, איך קען עס אויס אויס איך קען טון, איך קען גוט דו ביסט focus ן, creative, איך קען focus. אריינטאנען אין א זאך, און פארגעסן פון די זייגער און פארגעסן פון אלעס ביז דאס איז גע solve ט, און טו דאס all day long, און everything else זאל א צווייטער טון. Wow. So, which, which אדער זאל נישט ווערן געטון, but. which ברענגט מיך צו די נעקסטע topic פון דו טוסט many different things, right? So, אונז האבן גערעדט פון די comedy, אונז האבן גערעדט פון די marketing חלק, דו טוסט אויכעט געוויסע זאכן אין IT, איך ווייס נישט, ווילסט אריינגיין אין דעם צו צו נישט, but. קענסט touch ן, tech האסטו געזאגט. tech, so איך האב א app, since אז כ'האב געזאגט כ'האב א, כ'האב געהאט א graphic, א design marketing company, back then איז געווען ווי א קאמפאני, איז דא א app יעצט, ס'הייסט Pretty Close dot co. Pre Close? Pretty Close. Pretty Close, okay. אז אין גאנץ נאנט, אדער שיינע נאנט, און so on. ס'איז focused פאר די real estate industry, ס'מיינט real estate agencies און agents, title companies, mortgage companies, loan companies, construction, וויפיל, וואס אויך מער design basically, די חברה דארפן זייער סאך design צו זיין פון under contract, coming to the market, און א bunch פון just צו לייגן די rates יעדע וואך און לייגן די זמנים, just יעדער try ט צו זיין ahead of די customer's face, זיי ווילן האבן א bunch פון branded content א גאנצע צייט אין front פון די customer's face, יעדע מאל זיי מאכן א נייע property צו יעדע מאל ס'איז דא עפעס נייעס אדער movement אין industry, יעדער try ט אבער צו זיין ahead, האבן א יעצט אסאך האבן designers פאר עס, סיי ס'קאסט א געוואלד, און סיי ס'. ס'איז א drag אראונד, after all איז עס א מענטש וואס דארף ער דארף זיין available, דארפסט אים כאפן, ס'איז שוין יא finished און נישט ready, מיין ארבעטער גייט אויס פינעווע, קענסט מיך שיקן פארדעם, נישט געטאן מארגן צופרי, but מארגן גלייך צופרי, און און deal סט מיט humans obviously, but בעצם דארף ער זיין נישט יעצט who knows what, זיי דארף נישט אראפברענגען די די הימל, זיי ווילן נישט זאגן אז זיי האבן, זיי ווילן האבן זייער brand, AB Realty, איך האב א נייע property צו די market, ס'זאל זיין שיין, עס זאל האבן מיין logo, און that's all, מיין נאמען, מיין contact information, און ס'זאל זיין consistent יעדע מאל די זעלבע זעלבע layout זעלבע idea. יא, that's all זיי דארפן, so דאס איז א tool וואס cover ט basically everything anyone אין די real estate industry דארף, גיין פון אזוי ווי זאגסט פון אלע property listings ביז just די greetings פאר א נייע יום טוב פאר פורים, די פאון וואס זיי דארפן פאר שלח מנות, די emails זיי ווילן שיקן פון די schedule ווען זיי זענען אפן אין די פסח season, everything they could use, again אסאך אנדערע companies use ן עס אויך אין different industries, ווייל again אזוי ווי זאגסט ס'האט אלע יום טוב greetings, ס'האט אלע schedules און ס'האט זמנים. but ס'איז גע gear ט פאר פאר די פאר די real estate יא, ס'איז focused אין יענע industry, again ס'האט די market rate for example, פון יעדע טאג קומט ארויף באקומסטו א שיינע post מיט דיין logo דיין brand מיט דיין profile image contact info פון ווי די market rate האלט וואס דו קענסט post ן און. right. so וואס איז דאס? ס'איז א graphic design tool וואס האט information? so let's put it this way. ס'איז א content, actually ס'produce זיך די content, ס'געט דיך ready content צו download ן, but ס'איז א editor אויך, so דו ווילסט change ן, דו ווילסט זיך שפילן א מאך קענסטו so די poem ווערט געשריבן automatic מיט AI לאמיר זאגן, אדער? אזוי און אזוי, ס'דא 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 וואס גייען מיט AI ס'דא וואס זאכן אן AI, אבער די point איז נישט די AI part, די point איז די סיסטעם און די automation דערפון, פון דו האסט דיין אלע design, דו האסט for example האסט א נייע property, דו upload סט די picture מיט די address און די פרייז, און דו באקומסט tons פון different מינע ready designs מיט דיין branding, מיט דיין colors, מיט דיין נאמען, מיט everything. basically דו באקומסט א graphic design מאשין. kind of, יא. דאס איז almost אזא מין idea, just אסאך העכער, אזוי ווי די מזל טוב צעטל. יא, but פאר ביזנעס. but פאר ביזנעס, און ס'גייט אביסל ווייטער פון דעם. very interesting. exactly, with thousands of designs. און again דאס איז tech, as I said, מען זאגט איך האב ליב צו זיין איבעראל involved, right, so דאס lead מיך צו א קשיא, דו ביסט זייער focused, דו try סט נישט צו multitask ן, און yet דו טוסט אזויפיל אנדערע זאכן, איך גיי נישט פרעגן וויאזוי ס'טרעפט זיך צאם, but how do you find, ווייל איך למשל בין איך אויכעט אין 17 פלעצער, יא? יעצט הלוואי ווען איך זאל קענען זיין אזוי focused ווי וואס דו רעדסט, איך ווייס נישט וואס דו ביסט, אבער at least ווי וואס דו רעדסט, איך קען, איך האב נישט פארברענגט מיט דיר גענוג לאנג אז איך זאל וויסן וואס דו, וואס ס'איז actually. How do you find it סיי מצד דיין לעבן מצד financial מצד. פון זיין אזוי. יא, עס הייסט א נארמאלער שטייט אויף אינדערפרי גייט אין ארבעט. Exactly, so okay, זייער זייער גוטע question, וואס איז דא א typical תירוץ אויף דעם out there, ס'איז like, gotta focus, זאלסט focus ן אויף איין זאך, ווייס וואס דו טוסט, וואס שטעלסטו פאר, און טאנץ נישט פאר, מ'קען נישט טאנצן אויף 10 חתונות, and so on. צוויי חתונות, מ'קען נישט טאנצן צוויי חתונות. יא, 10, יא יא. זענען מער פון צוויי. קל וחומר. So. אבער אבער א מענטש ווי דיר האט געטשוזט א אנדערע מין lifestyle, און again איך בין אויך אין יענע סארט lifestyle, so די איך קוועשאן האב שוין איז. געהאט אסאך מענטשן זענען געווען ביי מיר און האבן אנגעפאנגען מיט די question, זיי פילן like זיי טרעפן זיך נישט ווייל וואס בין איך? בין איך דאס? בין איך יענץ? פון איין זייט איך האב די hobbies אביסל טו איך דאס, but איך האב די דזשאב און איך טו דאס, און אויך האב איך א, so like כאילו וואס בין איך? און כאילו א מענטש דארף האבן א final איין זאך, דארף האבן איין label, וואס ביסטו? וואס איז דיין title און פערטיג. דו ביסט CEO אויף די און די קאמפאני וואס טוט די און די זאכן. יא. איך בין נישט קיין plumber, איך טו plumbing פאר פרנסה. Exactly. ס'איז א גרויסע חילוק צווישן די צוויי. לאמיר זאגן איינער וואס טוט accounting זיין גאנצע לעבן האט ער געוואלט טון accounting און דאס איז ער אויפגעוואקסן דאס איז ער געגאנגען צו קאלעדזש פאר דאס האט ער גענומען courses. דער מענטש איז אן accountant. יא. די ריכטיגע מהלך איז איך בין נישט אן accountant, איך טו accounting for a living, וואס איך בין, איך בין א טאטע פון קינדער, איך האב א משפחה, איך האב חברים, דאס איז ווער איך בין. יא but דו ביסט focused אויף דיין ביזנעס part, טוסטו נאר איין זאך, ער שרייבט scripts, ער האט א ביזנעס. Professional life זענען מענטשן כאילו like okay וואס טוסטו, איך פארקויף kitchens, kitchens, איך פארקויף kitchens, דאס טו איך all day long. Exactly, און ער רופט זיך די kitchen guy. און געטראפן אסאך success סיי ביי מיך סיי ביי אסאך מיינע clients, פון די חלק פון טון multiple זאכן. Okay, ס'מיינט, יא דו מעגסט טוהן house calls האבן, ווייסט וואס, זאגסט האסט צוויי געדאנקען וואס דו ווילסט טוהן, קענסט טוהן ביידע דערפון, plus טוהן shows און comedy, plus זיין א בדחן, זיין א actor, און און מעגסט זיך צולייגן נאך צוויי דריי זאכן אויך, ווייל כ'טראכט טראכט וויאזוי זאל עס אויסברענגען, אין order א מענטש זאל זיין עכט successful professionally, דארפסטו טוהן one of two, אדער דארפסטו זיין אין די top number one percent פון וואס דו טוסט, די סאמע בעסטע, פון יעדע 100 מענטשן, לאמיר זאגן טוסט אינשורענס דארפסטו זיין די סאמע number one פון אינשורענס, אדער וואס איז easier path קענסטו זיין פון top 25 percent, מיין איינס פון יעדע פיר מענטשן סך הכל, פון צוויי זאכן, אויב ביסטו אין top 25 percent פון צוויי זאכן ביסטו שוין א winner, קענסטו געווינען קענסטו געווינען די game, דהיינו let's say איך קען אביסל שרייבן, כ'בין נישט די בעסטע שרייבער but כ'קען אביסל שרייבן, כ'האב א sense of humor, כ'ווייס נישט די גרעסטע sense of humor but כ'האב א funny bone, און לאמיר זאגן איך פארשטיי צו וויין, let's say so, right? So כ'בין די בעסטע וויין מבין? Definitely not, די בעסטע שרייבער? ניין, ס'דא גוטע magazine שרייבערס וואס פאקן מיך איין דריי מאל, און נאך די funniest מענטש on planet earth? אויך נישט. כ'מיין, כ'האב א funny bone, ווייסט, ביי די family, צווישן די ברידערס לאכט מען פון מיך. But אויב איך זאל יעצט שרייבן humor articles about wine, קיינער קען מיך נישט compete ן דארטן. דו קענסט זיין funny אבער דו פארשטייסט וויאזוי מען טרינקט וויין, און דו קענסט פארשטיין בעסער צו וויין, but דו קענסט נישט אויפהייבן קיין pen, דו קענסט גוט שרייבן, but דו פארשטייסט נישט צו וויין און האסט נישט קיין funny bone at all, so קיינער קען מיך נישט compete ן אויף funny articles about wine. So דיין combination, דיין combination, דאס איז א גוטע, okay נו. So וואס דו שטעלסט פאר, וואס ארי אבראמאוויטש שטעלט פאר מיט זיך, איז א certain combination אויף 17 זאכן, וואס אין יעדע איינס פון דיע ברענגט ער די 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 איבעריגע די set פון וואס האט די skills און די set און די מענטשן וואס ער קען, די who's אין די house פון די אנדערע industry, וואס קיינער דא קען נישט compete ן. דו ביסט די איינציגסטע concoction פון די דריי זאכן. יא, so like, איך קען נישט ביי comedy, אויב איז דא נאך איינער וואס קען בעסער comedy פון מיך, but ער קען נישט ביזנעס, ער איז fully entertainment וועלט, איך קום פון די ביזנעס, און איך קען זיצן ביי א ביזנעס meeting, עס קען דא זיין גרעסער ביזנעס לייט ווי מיך, but איך האב אסאך wisdom פון די entertainment, איך האב אסאך wisdom געגעינט פון entertainment industry וואס דו קענסט נישט, איך קען אסאך מענטשן אין די entertainment industry, און איך ווייס ווי מען טוט אסאך, מאכט א joke וואס דו קענסט נישט, וואס איך קען נוצן היינט פאר ביזנעס, so I'm the winner at the table מיט די combination. So ס'איז דא, וויפיל ביליאן מענטשן איז דא אויף די וועלט? אכט ביליאן מענטשן אויף די וועלט? יא, eight point two, eight point two. ס'איז נישט דא קיין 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 אכט ביליאן industries ווי יעדער זאל קענען זיין number one. ס'איז דא אכט ביליאן combinations. Right. ס'דא גענוג, ווען די אייבערשטער האט דיך געמאכט, ער האט דיך נישט געמאכט א גוטע insurance agent, ער האט דיך געגעבן א bunch פון aspects, ווייל ער וויל זאלסט use ן אלע aspects אויפאמאל, און דאס ברענגט צו די professional וועלט, און איבעראל וועסטו נוצן דיין אנדערע, געוואלדיג. דיין אנדערע זאכן. So, די myth וואס גייט פאר אז focus אויף איין זאך, איך זע עס נישט אמת, און עס קוקן אויף most פון די גרויסע האבן עס עכט געמאכט גרויס, עס איז huge, זיי טוען all different זאכן, like דו קענסט דו קענסט own ען דו קענסט own ען טוויטער און שיסן rockets און מאכן א car company און האבן געבויט PayPal, און פירן די government. יא און הערן קאמען ווייס אין די פרייע צייט ווייסט מען זיי מישן אין פאליטיקס אביסל, like you could do everything. געוואלדיג. יא. סאו, נאר וואס דען, פארוואס זאגן מענטשן מענטשן ביזי אז אז דארפסט פאוקעסן, ס'איז זייער גרינגער דיך צו בייקומען ווען דו ביסט פאוקעסד. אה, וואס טו איך מיט ארי אבראמאוויטש? קום הער, פאוקעס, פאוקעס, וואס ביסטו? דו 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 עקסט, האלט דיך צו עקן, פליז. האלט דיך צו וואס דו טוסט. איך קען אים שפרינג נישט גרינגער ארום. געווינען, יא יא, איך קען איך קען דיך נישט הענדלען טאמער דו טוסט אלעס, ווי לייג איך דיך? ער קען נאר עקטען חול המועד, און ער קען נאר פרעקטיסן פאר די play פאר חול המועד. יעצט, כדי צו קענען זיין די actor מוז ער טון אסאך זאכן אין די entertainment industry כדי צו קענען זיין busy, ווייל טאמער נישט האט ער א רעגולער דזשאב, א nine to five, וואס ער קען נישט טון די acting. So די אנדערע opportunities זענען אלעס ארום געבעיסט ארום די זעלבע זאך. מ'דארף מאכן זיכער אז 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 ס'קלעשט נישט און און מ'קען ארבעטן מיט אלע. נאכאמאל, דארף זיין focus, כ'זאג וואס, נאכאמאל אפילו ביסט focus אין איין industry, ביסט אינשורענס, האסט אויך, האסט ארבעטערס, האסט clients, האסט vendors, קענסט אויך דארטן פארלירן focus וואס דו דארפסט טון. Either way דארפסטו זיין focus אז וואס אויף דיין אויף ליסטע. multiple זאכן. יא, נאר וואס דען די חלק פון industries אז דו קענסט נישט שיפטן between industries, איך זע עס נאר פאר א plus. ווייל דו באקענסט זיך מיט נייע מענטשן פון די industries קענסטו אריבער שלעפן דא, קענסט מענטשן פון די industry שלעפן דא. So דאס איז די עשירים וואס אינוועסטן אפאר אנדערע ביזנעסער, זיי האבן סאך מער opportunity ווייל זיי ווייסן וואס טוט זיך אין יענע אינדוסטרי, זיי ווייסן וואס טוט זיך אין די. לאמיר נאר, אונז וויל מיר צוענדיגן, so איך גיי, איך וויל נאר. איך וויל נישט צוענדיגן by the way. יא איך וויל אויך נישט, but איך ווייס אז אז ס'איז דא אזעלכע וואס יאגן זיך, so איך איך וויל פשוט גיין צו א שנעלע קשיא, דיין family אין general איז creative אדער דו ביסט א יוצא מן הכלל, סתם איך איך. יעדער איז creative דארטן. יעדער איז creative פון I would say to the happy side of life. יעדער איז מער towards די creative, okay סתם. ס'איז נאך א creative guy פון סקווער. יא, אונז האבן שוין אמאל גערעדט דערפון אז אין סקווער איז דא אסאך creativity אין general. אין general. און און ס'איז גראדע דא א שטיקל מהלך פארוואס, ס'איז נישט מיין theory, מ'האט עס ארויסגעברענגט אויף אויף א וועג אז אז צוויי זאכן געשען דארטן, אויב איך געדענק ריכטיג, איך גיי עס טרייען צו נישט בוטשערן, מ'האט גערעדט פון צוויי זאכן, number one אז וויבאלד ס'איז אזוי פארמאכט איז יעדער איינער גיסט אריין זיין חלק. ס'הייסט ווען דו ביסט אין בארא פארק און דו ווילסט א גוטע comedian, okay ס'דא comedians אין וויליאמסבורג, ס'דא comedians אין קרית יואל, ס'דא comedians אין. ווייל אין סקווער איז פארמאכט און איך האב אביסל comedy אין זיך איז איך וועל דא זיין דער comedian, ברענגט דאך נישט אריין יענעם. יעדער פיט אריין אין א נישט נאר אין comedy, אז איינער באקט cookies, ער איז דער cookie באקער, ווייל מען גייט דאך נישט ברענגען יעצט פון 15 אנדערע פלעצער, so דאס דאס האט מען גערעדט איז א דאס איז איינס, און וואס איז די אנדערע? נאכדעם איז געווען די חלק, איך דארף מיך דערמאנען, אה אז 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 מען פראמאוט creativity, ס'הייסט אז אז ס'דא אסאך ספרים וואס ווערן ארויסגעגעבן פון די כוללים, איז דא די די play איז גאנץ א עולם ווער ס'האט עפעס זעהסט מ'האט אים גערופן, ס'דא עפעס איינער וואס קען comedy מ'האט אים אריינגעברענגט, ס'דא זייער אסאך. כ'ווייס נישט מ'פראמאוט creativity, ס'דא א זייער שטארקע support system דארטן obviously. איך מיין נישט creativity מיין איך נישט נאר אין די אין די acting און אין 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 entertainment, איך רעד אין general, אין creation. אז אז ס'קומט אז איך ווייס נישט זיי רופן עס דארטן שיעור ד' צו whatever, ס'קומט פורים און און זיי בויען זייערע טורעמעס מיט זייערע זאכן, די בחורים וואס האבן גוטע הענט האבן זיך ווי אויסצוגעבן, ס'גייט יעצט זיין הכנסת ספר תורה, וויפיל מענטשן האבן דארטן גענוצט זייער creativity, איינער פאר דעם און איינער פאר דעם און איינער פאר רעקארדן זאכן און איינער פארן בויען דעם truck און איינער פארן אנשניידן א האלבן באס און איינער. יעדער איינער זאגסט אפילו נאך היינט איז נאך דא א שטארקע support system, ס'איז דא א שטארקע support system, כ'וואלט נישט געדארפט ווייל יעדער גיסט אריין אויף די זעלבע פלאץ, ווייל אסאך פון פון די פון פון די creativity הייבט זיך אן officially פון אינדרויסן לאו דווקא פון inside, אין א געוויסע זין. איך זעה עס אויך אסאך וואס again, כ'האב געזען ביי זייער סאך פון פון די let's call it stars וואס מ'קען וואס זענען סקווערע, וואס איך האב נישט געטראפן ביי אנדערע פלעצער, אז ס'קען ס'קומט פון די אז וויבאלד מ'איז נישט אזוי אויסגעשטעלט צו צו די גאס און מ'הערט נישט אזויפיל צוריק און so on, מ'דאונט זיך א גאנצע צייט, און מ'איז קיינמאל נישט זיכער אז מ'האט עס, מ'פילט קיין, איך זעה אסאך מענטשן וואס די וועלט דרייט זיך איבער פון זיי, אבער די רעדסט מיט זיי, זיי זענען like אזויווי זיי טרייען נאך די ערשטע מאל יעצט כאילו. יא, ליפא שמעלצער. זאגט ער ס'גוט, ס'גוט, ביסט זיכער? יא, זאלסט טוישן, נישט גוט, ער ווייסט טאקע נישט. אונז האבן אים געהאט אויפן פאדקעסט און האבן גערעדט סאו וועגן אים. מ'אווער דעליווערט יעדע מאל פון פריש, ווער איז די מענטש פון אינדרויסן, ער מאכט איין גוטע זאך און ער הערט צוריק א געוואלד, ס'איז all over the place, איך בין גוט, איך האב עס און פערטיג. דער סקווערע איד זיצט ביי זיך אין basement און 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 איך האלט נישט איך האט עס, און ער אווער דעליווערט יעדע מאל פון פריש, ווייל ער טרייט זיך צו פראוון אז ער האט די right זיך צו רופן, בין איך זינגער? בין איך גראמער? דאס הייסט געגראמט גוט? און ער אווער דעליווערט אים יעדע מאל. כ'האב געטראפן א bunch פון פון Very interesting. I'm sorry אז אונז גיימער גיין צו די next זאך, ווייל ס'איז א גוטע זאך, ווייסט מ'האלט ביי די peak, מ'גייט צו די נעקסטע זאך און דאס וועט זיין לכאורה די final, די final זאך. די episode by the way אז מ'רעדט איז איינע פון די episodes like. ווען דו קוקסט אויף א episode וואס דו קומסט ארויס like סאך מער knowledgeable פון ווען דו גייסט אריין. Definitely. אזוי סאך אנדערע perspectives, ביסט אזא genius ווי אזוי דו break סט אראפ זאכן צו אזא simplistic וועג אז ס'געט דיך א נייע frame of mind, און איך מיין אונז גיימיר דארפן מאכן א warning פאר מ'הייבט אן די episode, because. די episode איז נישט געמאכט פאר שוואכע הערצער, אדער פאר שוואכע מוחות, אדער פאר איינער וואס האט מורא אז זיין מח וועט שטערקער ווערן. Okay. לאמיך נאר גיין צו די לעצטע, צו די לעצטע זאך. דו ליינסט אסאך פון אנדערע? דו דו נאשסט אסאך פון אנדערע אדער דו. איך ליין זייער אסאך. דו ליינסט אסאך, למשל וואס הייסט ביי דיר געליינט? Books, איך ליין א bunch books, obviously אסאך books. אויף ביזנעס צו אויף אנדערע? יא, so anything וואס איך טוה, obviously אזוי ווי דו זאגסט איך טוה א מיליאן זאכן, און whoever איך בין, whatever איך בין busy מיט, טאמער איז יעצט א project entertainment, איך וויל just ליינען דריי books about how entertainment works און די logic און so on. אינטערעסאנטע זאך about books, איז געווענטליך ביי די דריטע chapter איז דא די point וואס איז delivered. אלעס פארדעם מיט די question, די פראבלעם, און דאן איז delivered to the point, און נאכדעם הייבט זיך עס אן proven scientific. So דו הייבסט אן ביי די דריטע chapter? ניין, איך הער יא די גאנצע ווייל צוריק צו די פריערדיגע point בעצם, בעצם קיינער נישט צופיל קלוגער פון דיך בעצם, אונז זעמער אונז average ן at some point זעמער אלע די זעלבע מענטשן, און וואס יענער שרייבער קען טראכטן קענסטו דיך אויך טראכטן בעצם. But א מענטש האט געארבעט אויף סקולט א יאר צו צוזאמצונעמען אלע points פון די זאך, לאמיר איין וואך אריינטון אין די געדאנק אין די perspective, נעקסטע וואך וועל איך אריינטון די פארקערטע perspective. און דו געסט אוועק פאר דעם צייט, איך גיי יעצט פאר די נעקסטע פיר שעה. איך הער books, היינט איז דא books וואס קען הערן, כמעט יעדע גוטע books קען גייט היינט די author אריין אין סטודיאו און ער זאגט actually אריין די book. איך גיי דיך נישט פרעגן וועלכע book צו ליינען ווייל די book וואס איז נוגע פאר דיר איז לאו דווקא נוגע פאר מיר. די book וואס איז נוגע פאר מיך נעכטן איז לאו דווקא נוגע פאר מיך היינט. Exactly. So גע base ט אויף וואס זוכסטו די ריכטיגע books? ווי ווייט די ס'דא אז דו גייסט לאמיר זאגן איך וויל א book וויאזוי צו מאכן comedy יא איך גיי טרעפן הונדערטע books וואס מענטשן האבן געשריבן. וויאזוי אסאך מער ווי הונדערטע books. יא איך מיין So obviously קענסטו קוקן אויף וואס מענטשן האבן שוין געטון, דו ביסט נישט די ערשטע מענטש וואס ליינט עס, right? So דאס קען נישט זיין די א מענטש קומט זאגן כ'האב געמאכט א נייע book. So דו קוקסט נאך reviews צו אזעלכע קוק וואס מענטשן זאגן, קוקסט אויף יענעמ'ס וואס יענער האט געשריבן. But יעדע book איז די ניו יארק number one best seller. Exactly. ניין, ער האט נישט געזאגט ער גייט זאגן וואס דער שרייבער האט געשריבן אויף זיין book. But איך קוק יענץ אויך, ווייל כ'קען דארטן אויך זען בערך ווי try ט ער צו push ן, בערך וואס try ט ער צו צו זאגן, און נאך מער, היינט אויף יעדע book בעצם איז שוין דא מענטשן האבן געשריבן אין short וואס זאגט דער book, בעצם קענסטו צוזאמנעמען א paragraph צוויי וואס דער book זאגט, ChatGPT. און איך קוק צו איך connect און איך וויל הערן דער perspective, דער perspective אינטערעסאנט פאר מיך אדער עס איז נישט. So ווי הייבסטו אפילו אן? I'm sorry, אונז גיימער ענדיגן מיט דעם, but ווי. ווי הייבט מען אן? Plain, obviously לאמיך פאר יעצט אריין אין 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 product, גיי איך אריינפארן, איך גיי אנפאנגען מאכן אפאר research וואס איז געווען די best, די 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 list פון די ten בעסטע books אויף product, כ'גיי check ן צוויי דריי lists, מענטשן list ן books, כ'גיי זען וועלכע קומט אויף איבעראל און בערך וואס די book רעדט זיך, די דריי רעדן צו מיך, לאמיר ענדיגן די דריי books, און again usually גוט צו ליינען טאקע צוויי פארקערטע books, like די perspective און דען די one וואס זאגט all the way די opposite, און אזוי קענסטו ארויס ארויסנעמען די נקודת האמת פון וויאזוי יעדע איינס. ווייסטו וואס די opposite זענען? האסט א example למשל? יא, דו זעסט אן די. געב מיך א example פון צוויי books אין א אנדערע perspective וואס ברענגט דיך צאם אינמיטן פון ביידע זייטן. לאמיר גיין אזוי, דו שוין, איך בין זיכער דו שוין דורכגעטון Rich Dad Poor Dad. יא. אה, פון ראבערט קיאסאקי? יא. ווער איז די opposite פון אים? נישט אלעמאל איז דא א full opposite, but ס'איז דא פון א מענטש וואס זאגט וואס זענען about ביזנעס און בויען שנעל א ביזנעס, simplify ען א ביזנעס, instead of just long term investment. יעצט ביידע האבן אמת אין זיך, ביידע האבן טאקע אמת, ס'דא א מהלך וויאזוי דו קענסט, ווען א מענטש קומט דיך זאגן איך דעק מיך נישט היינט און איך דארף פאר היינט געלט, obviously הייב אן invest ן, קויף דיין אייגענע הויז און הייב אן invest ן, I won't say ס'איז די right advice. אה, דו ווייסט ווער איז פארקערט פון Rich Dad Poor Dad? די די נו וויאזוי הייסט ער, דער וואס האט די show, Living לחיים האט אים אינטערוויוט אפאר מאל, נו, ער זאגט אז ווען דו קויפסט א הויז זאלסטו קויפן די גאנצע הויז, זאלסט נישט האבן קיין דעט, זאלסט נישט נעמען קיין mortgages, זאלסט נישט, אויב דו האסט די געלט צו קויפן די הויז, קויף עס, טאמער נישט, נישט. יא, ער האלט פונקט פארקערט. יא, און נאכדעם איז דא מענטשן, צאל א mortgage, אזוי גייסטו own ען די הויז נאכדעם. יעצט, ס'איז דא א point פון for example צו budget ן, יא, focus אויף דיין budget, ווי קענסטו cut ן, וויפיל spend סטו, which האט א אמת צו זיך, די אנדערע point איז, לאז דיין budget, קוק די פיינע טאר וויפיל ס'קאסט דיך, ס'קאסט דיך א צענער, figure אויס ווי דו קענסט מאכן פופצן, ס'איז גרינגער צוצולייגן א טויזנט דאלער אין income ווי צו טרעפן אראפצוציפן פון דיינע expenses טויזנט דאלער, דו האסט אראפציפן וויפיל דארפסט חשבון צו אראפציפן טויזנט דאלער פון דיין grocery order? אסאך גרינגער. קען זיך חברה פארן ארום יעדע וואך פרייטאג גיין צו יעדע גראסערי וואס איז ביליגער, די dips ביי יענעם און די פרוכט ביי די אנדערע. ס'איז א ספארט, again, ס'איז א ספארט וואס מענטשן טוען, but יעצט again, ס'איז צוויי פארקערטע זאכן און ביידע האבן אן אמת צו זיך, און actually צו, דו ווילסט for example האבן געלט צו invest ן. יא, דארפסטו, צו ווילסט האבן געלט צו עפענען א ביזנעס סאמטינג, דארפסט נישט האבן קיין סאך געלט, דארפסט אבער האבן עקסטערע געלט. יעצט עקסטערע געלט קען קומען פון דיין בודזשעט, אויב איך מענעדזש צו לעבן אויף פינף טויזנט דאלער א חודש, יא, בלייב איך מיט עקסטערע געלט, ס'קען קומען פון מיין אינקאם, פשוט איך האב געבעטן א רעיז און איך טרעף מיך דא מיט עקסטערע געלט. סאו ביידע האבן א נקודת האמת אין זיך, און ס'איז גוט צו הערן צוויי פארקערטע. זייער אינטערעסאנט. יא, צוויי אפאזיטס לאז דיך נישט ווערן פארפארן מיט איינעם שיטה, ווייל ביידע מאכן א גוטע קעיס, און דען יו סי לייק אה, ס'איז פערספעקטיוו. דאס אמת און דאס אמת, און פיגער אויס עט די מאמענט און עט די מענטש וואס מען זאל יעצט עפלייען, ווייל ביידע האבן, ביי די ענד האבן ביידע דזשאסט גוטע טעקניקס. רייט, סאו לאמיר דורך גיין די קשיא, אבער לאמיר גיין קשיא תירוץ, יא יא אקעי. אן קיין עקזעמפלס. סאו איך האב דא EG פרעגט וואס איז why are most comedians in the world Jewish? פארוואס זענען most comedians אין די וועלט Jewish? כ'ווייס נישט וואס ס'האט מיט דיך but. יא ס'איז א גוטע קוועסטשן, עגעין אזוי ווי אונז האבן שוין געטאטשט אז קאמעדי האט מיט נעגאטיוויטי, יעצט אידן זענען א גלות פאלק, ניין ניין אונז זעמער א גלות פאלק, יעצט ס'מיינט אונז זעמער דורך די אשכנזים זיכער א טאן, די ספרדים אויך אין זייער צייטן, באט די אשכנזים זיכער אין די לעצטע 500 יאר, א טאן פון נעגאטיוויטי לעטס סעי. ס'ליגט אונז אין די ביינער. ס'ליגט אין די ביינער, יעצט די שווארצע האבן נאך א גוטע סענס אוו יומער ווייל זיי קומען אויך פון א נעגעטיוו בעקגראונד, באט אבוויעסלי נישט אזוי דיעפ און אזוי ווייט און פון אזויפיל צוריק. ווי אידן. אונז זעמיר שארפע מענטשן אויך, דאס ליגט אונז אין די דזשינס, אונז זעמיר שארפע קלוגע מענטשן פאר שור. אונז זעמיר טעקניקלי אין די העכערע פערסענט פון כמעט יעדע אינדוסטרי, סאו נישט דווקא, באט קאמעדי ספעשעלי, ווייל אונז זעמיר א גלות פאלק, און סינס אונז האבן שוין פריער גערעדט דא, קאמעדי האט מיט נעגעטיוויטי, קומט עס זייער גוט אריין. אונז שלעפן מיר בעגעדזש, און פאר קאמעדי איז עס גאלד. זייער גוט, אקעי גיי צו די נעקסטע קשיא. אקעי, שי דא. די נעקסטע קשיא איז עקשעלי נישט פאר די פיני, ס'איז פאר די פיני. וואס שטייט? שי דאבעליו פרעגט, וואס איז געשען צו חילי און מושי? אה אקעי. כ'בין נישט צוגעוואוינט צו ענטפערן די לעיסטאקס פלאס. אקעי, זייער אינטערעסטינג. ס'דא א ענטפער אויף דעם? סאו יא, ס'דא א ענטפער אז חילי און מושי זענען ביידע געווארן בעיסיקלי פארט פון די גרופ ווייל זיי זענען געווען צוויי מענטשן וואס האבן געהאט א פלעקסיביליטי צו קענען קומען ווען מען פילמט, און ווען מען האט אנגעהויבן די עפיסאודס זענען געווען בעיסיקלי אונז האבן געזוכט איינער וואס וואוינט אין ברוקלין אדער וואטעווער צוויי וואס וואוינען אין ברוקלין וואס זאל זיין האוסט צוזאמען אז אונז זאלן קענען פילמען עני טיים וואס מען דארף. נאו חילו איז געווארן זייער ביזי לעיטלי, ער איז ביזי מיט היכל ישעי' אין וויליאמסבורג און האט ווייניגער פלעקסיביליטי צו קענען קומען און ער וואוינט אין וויליאמסבורג סאו ס'איז א דאס, און מושי איז אויך געווארן ביזי מיט אנדערע זאכן וואס וואס האט געמאכט זיין לייף ביזי און ער אליין האט אויך א פאדקעסט וואס ער געעפנט און געמאכט און ס'איז אביסל אונטערשטעליג. אין אנדערע ווערטער לאמיך עס מאכן אזוי, שי דאבעליו, איים סארי אז איך בין דא אנשטאט זיי. ניין, סאו סאו אונז טריי מיר, אונז וויל מיר ברענגען עפיסאודס עז מאטש עז פאסיבל, סאו אונז האבן געמאכט א דעסיזשען ענדערש דזשאסט פילמען מיט הואעווער איז עוועילעבל, אויב ס'איז נאר מיך גייט עס זיין נאר מיך, אויב ס'איז מ'דארף א קאו-האוסט און חילי משה איז נישט עוועילעבל האב איך געברענגט דיך, און אזוי קען איך ברענגען אפאר אנדערע מענטשן, אדער קען עס זיין עז לאנג עז יא ווייל טאמער נישט קען מען נישט פילמען און מענטשן פרעגן ווי זענען די עפיסאודס פארוואס קומט עס נישט ארויס, סאו כדי דאס צו קענען טון זאל ארויסקומען עפיסאודס מוז מען פילמען, און כדי צו פילמען מוז מען מאכן צייט ווייל פיני איז שוין נישט געווען עוועילעבל, חוץ פון וואס מען קען דיך נישט רופן ביסטו נישט, אונז טרייען שוין פון לעצטע יאר פסח צייט, יא אונז כ'האב דיך געטראפן ביי א פוד שאו יא? און פון דעמאלטס טריי איך אים ארויפצוברענגען סאו ס'איז. גאט איט, סאו מ'דארף פשוט עוועילעביליטי, אקעי די לעצטע קשיא, כ'ווייס נישט צו ס'איז צו ס'איז נוגע צו דו גייסט ענטפערן דערויף באט מ'גייט עס פרעגן, ס'דא אזא מין מאמר אז מארקעטינג איז א סקעם. יא. ס'איז אויך דא אזא מאמר אויף קאר דילערשיפ און אויף לייף אינשורענס און כמעט יעדע אינדוסטרי. ווייל סקעם איז טאטשט נישט דזשאסט יעדע אינדוסטרי. אבער אין איי וואונט סעי מארקעטינג איז א סקעם. ס'האט קען זיין א באנטש פלאף ארום זיך. אבוויעסלי דו געסט א דו נעמסט א אינדוסטרי און דו געסט עס פאר קריעטיוו פיפל זאלן מענעדזשן טו מעס איט אפ. פאר שור. אבער נאו. ס'איז זיכער מארקעטינג איז א וויכטיגע זאך. און עגעין אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט פון דו האסט א סערוויס און ס'איז דא א מארקעט און דארף קאמיוניקעיטן. דארפסט עס ארויסגעבן צו די מארקעט. דו דארפסט דאס קאמיוניקעיטן. יעצט איז דא א באנטש פלאף וואס וואלט בעצם נישט אויסגעפעלט, מייט בי, באט עט די קאור איז עס א עכטע זאך און א וויכטיגע זאך. א ראיה צו זען אז די גרויסע קאמפאניס טריי זיי צו סקעמען עני אדער וועי גייסט נישט קענען. און סאמהאו סאמהאו זיי זיצן זיי ביי מארקעטינג קאמפאניס א גאנצע טאג. און ביי די וועי עפל אליינס ווען זיי פארקויפן א פאון פאר פערצן הונדערט דאלער איז די זעלבע סקעם. ביקאוז די פאון קאסט זיי צען דאלער צו מאכן אין טשיינע, סאו וואס קאסט די געלט? די רופסט עס א סקעם ביקאוז ס'קאסט אסאך געלט, רייט? כ'ווייס נישט, ער זאגט נאך א מאמר. איז עס קען ס'קאסט אסאך געלט? איז עס ווייל ס'פעלט נישט אויס? איז עס ווייל, איי דאנט נאו, באט איטס א ריעל ניד, א ראיה אז די גרעסטע קאמפאניס זיצן דא און דו קענסט זיי נישט סקעמען. טריי זיי צו פארקויפן אפאר אנדערע פראדוקט. Okay, so איך בין נישט, איך בין נישט קלאר וואס די קשיא איז, but okay. געווען אויך נישט קלאר וואס די תירוץ איז, but מאך האלט מען אנדערע זאכן. Okay, so. But אז זיי האבן געצאלט צען דאלער א חודש צו קענען support ן די episode, deserve ן זיי זאל ווערן געפרעגט. זיי זאלן נאכפרעגן זייער קשיא. So געווענדליך towards the end בעט מען פון whoever ווער ס'איז די guest זאל אריינקוקן אין קעמערע און זאגן עפעס א message פאר כלל ישראל. איך גיי דיך בעטן, קענסט יענס אויך טון, but וואס איך גיי דיך בעטן איז, ווען האסטו צייט פאר מיר? דאס איז א Latest Talks Plus question. דאס איז א Latest Talks Plus, יא. דאס איז מיין מיין. ארי אבראמאוויטש, Latest Talks Plus. ניין, ארי עי. ארי עי. האט אריינגעשיקט, ער וויל וויסן ווען דו קענסט זיצן מיט אים. אייט רבותי, א פרייליכן פורים. Exactly. אויב דו האסט enjoyed די episode, like, comment אונטען, שיק עס צו דיין friend זאל אויך הנאה האבן, זיי נישט selfish, ווייסט ווען דיין friend וויל הנאה האבן. Share און subscribe. Exactly. און subscribe צו Latest Talks Plus און צו support ן אז נאך episodes זאל ארויסקומען, און זיי געזונט.